Cungnung bik kan in sawm. Cheukhat zawtnak thihnak le martar in nun biakṭheng ah lu zeizah dah an nunnak an pek cang. Na rianṭuantu pastor te le miphun nih zohthlami thlanmual lei liammi zong an tam cang. Kan ṭahnak mitthli vialte purh-rai le uknak chia hul dih cang. Hrum-ainak thi lonak hi lawmhnak in kan thlenpiak ko maw Bawipa. Kan hngah hlang na fahniang ah na kaw run ngai law teinak thantar kan thlai piak cang. Kan hnu kan hmai in kahdo nak le kuan le ral lakah tar le ngakchia tiang umnak ngei lo Thingtang le mi ramdang ah himnak kawl in nan vai e duhdim te in umnak kan pe cang. Kan ṭahnak mitthli vialte purh-rai le uknak chia hul dih cang. Hrum-ainak thi lonak hi lawmhnak in kan thlenpiak ko maw Bawipa. Kan hngah hlang na fahniang ah na kaw run ngai law teinak thantar kan thlai piak cang. Nau nganfah tuarmi nu bang kan ram miphun na hram e ramca kan thisen luan hi a tam ko cang. Chinmi hi kan dirpi law kan mitthli kan het sang rial nak hnga le kan tuarnak tamter cang. Kan ṭahnak mitthli vialte purh-rai le uknak chia hul dih cang. Hrum-ainak thi lonak hi lawmhnak in kan thlenpiak ko maw Bawipa. Kan hngah hlang na fahniang ah na kaw run ngai law teinak thantar kan thlai piak cang. Kan tonmi harnak kan inmi temnak nih zalennak ah siter hram seh. Vaurawng zun thil Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. rak kan zohtu, rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang petu, Zinghmuh operation a dirkamhtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna, nan cungah kan i lawm. Nihin chun hi March thla ni 29 kum thong hnih kum 23 a si i tu caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng si Pathian sin lamnak bia kan chim hmasa. I tuzaan zong hi kan aupi cuahmah mi zinghmuh operation ca hi a bikin kan au hnawhchan cem cu a si i cu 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 au pah cun ka hin Vaurong nih pacan taktak ah kan i nei i chawva tampi he ani hi hong luh caan ah hin thazaang ṭhawng taktak he rak rak kan chuahhnawh tawn le kan i lawm taktak tawn kan i bochan fawn le kan Reverend Zam Mang atu hi kan hnu ah khan ka Pu Sem Lal Mual Cin Vaurong rak thawh lengmang mi ka anau a kan liam tak i amah kha hnu kha a hmuh zong kan hmu kho Vaurong zong a hung chuak lang kho tuk ti lo ani ai manh lo ngai le ngai zong kan ngai ngai tihin aman kan telpi khawh ca hin kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka van duh i cucun atu i kan au cuahmah mi zinghmuh operation hi atu hi lungning in mipi hi kan cawlcang lo mi lo ngai le kan thei ko zeitluk in dah zeitluk in dah atu hi kahdohnak thawngpang a than i i tu hi kan ralkap hna an dirhmun si an dirhmun zeidah lawh ti kha hopoh nih kan ngaih ven cio lai ti kha zumhnak kan nei le cucaah cun zan zongah hika a rak ṭhumi hika pi nungak biak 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 nih khan a chim lawm kan ruai lawm kan ruai ti chamh kan ruai lawm kan ruai a ti i rak kan chuah hna u rak kan bawm u lawm kan ruai i teinak in kan in cham hna lai a timi kham kha kha bia si ṭha tein ngaih dingmi bia si kha Lai lei ah khin chomh ruaih lawm ruaih timi cu kha kan si kho ti ne lo hi a timi kha khuami dihlak nih khin zuan hnawh i an lo kha va thlawh piak dih an rian va ṭuan piak dih i si kha bantuk kha cham phung si lo i cham ṭhan um lo kha cu le te ca cun kha a si kho ti ne lo ti ti khuapi nih zuan hnawh mah khi lawm ruaih chomh ruaih kan timi cu a si i atu zahan kan nungak biak biak CNA tu i tangka kengtu zong a si zeitluk in dah a lungre a theih tawn tu ah ṭam lengmang hal lengmang in atu ah hi an um ti zong kha kan thei i i awk man din awk man i za huaha lo khan nai ti ah khan hika Hakha Pu Min Aung family hna nih khan khua an van ruat i na kan thah piak hna an ti i dollar thong khat an van thawh i ka bang hna kha rak thah piak colh hna seh ti kan duh ngai hi ti direct ke van i chawnh biak awk khi kan ṭha hna lo le kha bantuk te zong kha an i lawm taktak kha bantuk kha khua ruat dohmi paoh nih khan sia thah hna nan thah hna vok kan thah hna an ti i cucu atu lio an dirhmun ahcun a herh taktak mi khi si le tu zan zong ti kan au pah kan chim kan rel pah khan ika zinghmuh operation ca i thazaang pek kha kan lungkil tein rak rak ruat u sila a pe ri lo mi kha cu rak i phuhrung ziar ko usih a pe cangmi zo kha cu rak lawm usih law cucun a pe lengmang mi zong kha ai nolh lengmang mi zong kha nan caah khan a zei paoh kha tu lio cun a herh tuk ruangah khan pek paoh kha cu kan i lawm ko thazaang chuah rual mal dih ko hna usih live zong hi rak kan share piak u cucun chawva thazaang siseh phunphun khan rak ṭang cio ko hna si ti kha kei nih biahmaiṭhi bantuk ka van chim ta ka van duh i Pu Mawi kut ah caan ka van chan lai mah nih ram a ṭha a herh ti kan hruai cang lai. Pu Mawi kut ah caan ka van chanh cang. Bawi ka lawm. Rak kan zohtu mipi vialte nan cung kan i lawm. Pathian nih caan ṭha kan pek i tuzan ah Reverend Zam Mang caan sau nawnpi a hmurka kan thei lo i hika a nau nih hi vawlei nunnak in vanram lei ah a kan kaltak i cucu minung si bantukin caan zeimawzat kan sinah anih hi kan herh tik poah ah kan rak auh i kan sinah kanmah vaurawng ṭim bantuk thinlung put in kan i hmuhmi kan pa pakhat a si i biaknak lei he taksa atu lio dothlennak kong he pehtlai in kan i bochan taktakmi si i caan zeimawzat kan sinah hung ṭhu kho ti lo i tuzaan hi kan sinah hon ṭhut khawh caah hin kan i lawm khun i a cungah kan i lawm tuk. Kan pale nih hika vaurawng hmun i an van kan ṭhutpi ah hin kanmah zong hi kan hna a ngam i tampi kanmah lila hi thazaang an kan pek ti kha van chim ta ka duh i kan i lawm tuk. I asiah cun atu cu biakku nih mipi donnak le tuzan ah kan pa a simi Reverend Zam Mang lunglawm tein Vaurawng team nih kan in don ko hna ti langhternak ah biakku nih hla van in sak piak ta lai. Hello, phamui kai lawm. Le atu i ka rak sak dingmi hi ka zawn hin hmasa ka pa zong tuzing Vaurawng tlang kan van i tong ṭhan le lunglawmhnak tampi kan nei le kan van in ton ṭhan. Le Khrihfa hlabu 322 lungtlintertu Khrih timi hla kha ka rak sak lai. Maw Bawi Jesuh ka thlarau nih nangmah chung lawng te ah saupi ka kawl lungteinak kha atu lawngah ka hmu. Mi lungduhnak tlinter thiammi a dang hohmanh um lo. Nunun dawt sung zanlam na kha nangmah thawngin ka hmu. Lungtei lawmhnak lawng ka kawl tawn Pathian kha ruat loin ka khambawi kha ka hlawt lio ah dawtnak in a ka tleih. Mi lungduhnak tlinter thiammi a dang hohmanh um lo. Nunun dawt sung zanlawm na kha nangmah thawngin ka hmu. Vawlei si ṭhap lungdeinak kha ka duh ka kawl lengmang. Ka hmu cang tiah ka ruah tikah annih an lo dih cang. Mi lungduhnak tlinter thiammi a dang hohmanh um lo. Dawt zung zanlawm na kha nangmah thawngin ka hmu. Lawmhnak a lo caah ka ṭap nangmah kha kan ruat lo. Khi tikah ka mit na auter na sunparnak ka hmu. Mi lungduhnak tlinter thiammi a dang hohmanh um lo. Nunun dawt zung zanlawm na kha nangmah thawngin ka hmu. Kai lawm. Biakku kan i lawm tuk. Kan i lawm. Ah, Hawi hlan tiah tuzan cu zeidang kan thok lo in update in kan thok tuah lai. Zei hla kan lawh rengreng kan pang ṭha ma pang chia. Pu Van na nei maw? Na neih lo ahcun pang chia. Hei a tlai lomi kung kan ti lai he tuzan cu. Hmm. Tara la. Tara la. Thei tlai lomi kung ni sa atu. Ka nei ve rih lo. Thei tlai lomi kung. Salai Dr. Boy. Update van thok ta si. Te update hi na rong rak chu biak phu ka van forward lak te nan na ka na ka thiah chol le si. Baya nu chu um ahcun biak phu ka van forward cang la le si. Tikah hin kan ba kan pa i Reverend Zam Mang nih cu a hung luh paoh ah hin a tlawm bik dollar 300 he vaurawng ahcun amah pumpak hrim hi a tho hmasa cem a van sawn le kut beng ta nau si kan rak ten mu. Ni hi a ṭang taktak ti kha ani hi tuahsernak bakin a thil tuahmi hi a lung ummi hi a langhter peng hmasa pengmi si. Cu lawng hmanh si loin ani hi amah lawng si loin i amah innpa chakchang na i niam deuh paohpaoh khi khuacaan le bang ah cun a bung bak kan man i bung tawn le ruh cawk loin mu paiper khat pa din sama rong ah cun kan phurh tawn na kan i lawm taktak. Tuzan hi kan lawh te hnga. Atu zong hi pakhat Pu Kip Luai Sial Ling si amah Vantlang dollar 100 zong cu amah i avan avan kah chihmi si i kut beng rih hna usih mu cu pahnih cuna pahnih cu tiang ka van neihmi si. Midang zong kha tu hi an hong chuak thluahmah lai ti hi ruahchannak kan nei pah ko hi. A thawh lomi pawl kha cu kan i phrung tuk la le i phronnak khan cun thawh ziar ka ṭha deuh la ti ka ruah kei cu. Thawh i sarem te i um. Thawh i sarem te i um. Kha ṭha. Ah, tuzan hi ka style deuh ma style deuh lo ti kha in hal hna ning lo hmanh nih nan chim duh hi lem lai lo caah khan Pu Thawng nawl ka cawn i Pu Thawng sammeh pung ka van i cawng i Pu Thawng a ṭhut tikah aho sammeh pung hlah ṭha deuh timi kha Pu Van nih comment na van tuah te lai. Ah, si kan dohthlennak kong he pehtlai in hin tuzan hi Reverend Zam Mang kan pa bantuk i kan i ruahmi nih tuzan ah bia a kan ruah lai i hawi hlan ah amah nih a siaherhmi a kan ruah dih hnu ah hal a herhmi tete tiah kan ruahmi halawk kan neihmi um si ahcun cucu biahalnak le bialehnak in a caan kan hmang te lai i kan dothlennak ah zei bantuk harsatnak kan ton zongah sunghnak kan ton zongah teinak kan ton zongah a lawmh zia thiam zei paoh kha a ruah zia thiam in kan dothlennak ah kan ṭhawn chin lengmang khawh nak hnga ding caah zei paoh hi thazaang caah kan hman kha a biapi taktakmi kha a si. Ho cio paoh tuzaan ah lungtho tein kan pa nih zei bia dah kan ruah lai timi kha rak ngai cio law nan umnak nan ṭhutnak atu hi minung 1100 leng pi nih nan kan zoh cang i tlawmpal ahcun 2000 zong nan tling ko lai. Kha mipi nih serem tein ṭhutnak rak i ser law tu cu kan pa bia kan van ngai lai i cun Reverend Zam Mang nangmah caan kan van in pek e. Ka fale ka nau le nan sin te ah kawn i tel ko ṭha nih nan dihlak kan biakmi kan Pathian min in te kan tlaih ṭhan hna. Cun mipi live in rak kan zohtu nan dihlak te kan Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh law a kan pekmi thluachuah lila cu amah pendinnak ca ti i Lairampi kha a hmun kip ah biakinn dawhdawh vailamtah dawh dawh in that zau ve cang seh ti te kha thla kan i cam nenh cio mi cu si. Acu thil cu nun hnawh phu thih hnawh phu a si. Kan ram ah Jesuh Khrih zalong te a khamhnak thawngṭha bia kan i hrawm khawh hnga ding ca le a hmun kip ka kip ah crusade tuah kan duh ah kan tuah khawh, camping tuah kan duh kan tuah khawh hnga nak ding ca kikawng le vakok hna zalong tein an tlon i zalong tein an zuannak ram ah Pathian nih tuan ah kan phanhter seh ti te kha ki biahmaiṭhi ah van chim hmasa bik ka duh. Kei hi vaurawng ah sau nawn te tel khawh lo in ka um. Ngaihchiatnak mittlaknak nih fak ngai tein van kan den ve tik ah khan ka li maw leng deuh ngaihchiat le lilen kha hmunkhat ah ka cung i a vong tlun tikah khan khuama caan ah cun ka umnak hmun paoh ah hin mi nih hmuhpi lo hrawng khin ka thinlung chung khin ka mitthli khi a tlak caan tampi um ve tawn i sihmanhsehlaw Pathian nih ni le caan a kan pekmi te kha hman nih Mirang nih time heals all wound an ti. Hma paohpaoh hi caan nih hin a damh khawh ko ti kha si. Cucaah cun duhsah tein Pathian nih lam a kan hruai ve tuzaan zong. Hika nan sin te ah hon i telnak caan ṭha te ka van hmuh ṭhan caah hin kaa lawm tuk hringhran. Kan dothlennak kong he pehtlai zong in kan ruahnak leng in Lai ralkap zong atu hi an hram a fek ngai ngai cang ti thawng kan theih i hmun kip ka kip hi operation an kalnak tete zong ah an hlawh a tlin lonak hmun hi kan thei lo. Thantlang khi tluk ki ralhrang nih fighter jet he helicopters gunship he an kah an phomh an den len zongah an kaltak bak lo i kan ralkap hna kut ah Thantlang zong zakhat ah 99 cu um cang tiah kan i fian ko caah khin kan ralkap hna zong Pathian nih a dirkamh hna ti kha fiang. Mipi nih hriam ṭha nam ṭha duhdim in kan pe kho hna tiah kan ti ngam lai lo. Asinain an kut cungah a ummi hriamnam te kha thla an i campi i an kalnak hmun poah ah a khate kha Pathian nih teinak hmuhnak caah hin thlua a chuah ko hna. A rauh hlan ah anmah ṭhithruainak in CDF an nau le tete zong hmun kip ka kip ah Matupi CDF thawng kan theih tikah kan i lawm. Mindat CDF thawng kan theih tikah kan i lawm. Hualngo CDF cawlcanghnak kan theih zong kan i lawm. CNDF pawl zong an cawlcanghnak tete anmah le an ti khawh tawk chung i an cawlcanghnak kan i lawm i CD, PDF Zoland an cawl an canghnak cung kan i lawm i hmun kip ka kip ah kan ralkap hmun kip ka kip an um i an dihlak te nikhat ah voi hnih voi thum thla a cam lo min um lai lo. A cu chungah cun hriam le nam a tlaimi an si tikah operation nih an kal paohpaoh ah chaplain te nih thlacamnak te ngaihpiak hi a pokmi te an si caah khan kan hmailei lamthluan zongah Bawipa nih nihin ni tiang lam a kan hruai bantuk khin a ra laimi caan zongah hin Bawipa nih zungzal in zungzal kan umpi hna lai tiah a timi miphun kan si ve i Bawipa nih a hngahmi, Bawipa nih lam a hruaimi, Bawipa nih tifim te a dinter lengmang mi hna le ram no thawthaw a ṭamter lengmang mi Bawipa turun a simi kha Bawipa nih a conghmi kha Satan nih zeitik hmanh ah tei khawh phung si lo i thihphaihnak bia kan theih zongah hin nan zeihmanh poi hlah u, kan zeihmanh poi hlah seh. A kha bantuk kha Satan sinah a rami a si. Kan Bawipa sinah a rami si hrimhrim lo. Kan teinak cu Bawipa a si lai. Kan teinak cu kan Pathian ṭhawnnak chungah a si ko lai ti te kha von chim ka duh. Uh, Vaurawng team hi khuama caan ahcun ah transparency ngaihnak ding caah uh, hmuhmi tete hrawng hi zerh a dong tik te ah hin mipi sin te khin kut ma pan tuah tawn ti hrawng te kha ka rak forh tawn hna i kha kha atu tan ah hin CDF Supporting Committee nih an han chuahpi mi catlap te tu zong han ka ken ko hi khua kip nih phaisa hon thawhmi pawl tete kha ka zau i tahchunnak ah kan kan khua zong kei kha khua ṭhihruaitu upa ka si lo caah khan kan khua ṭhihruainak ah hin ruahnak zong hi ka cheu kho hna lo. Uh, cuti cu khua kan khan an ti le eh ṭha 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 ka hoi tin hai thla khoi campiak hna dah ti lo ahcun an thawhmi cazin khua nih an thawhmi cazin paoh hi hi CDF Supporting Committee sin a phanh hlan ah hin vaurawng in a hong hlut hmasa mi tam ngai te khua a um e. Makha khua pawl kha keimah nih khan study te ka van tuah tikah khua kip nih nan hon thawh ning kan hon thawh ning bak khan CBC USA CDF Supporting Committee kut ah an phanhter. A cu caah cun ka thinlung chungin transparency nan ngeih lo tiah ka ti mi hna kha ka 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 ti ko hna nain a chung rian an ṭuannak kha an rak fel taktak hi dah ti kha me hi khuakhat nih ting khat ting khat la cheu ting hnih ti nawn lo ten thawh mi ko phaisa a tum tum a tlang tlang in kan hon pek mi pawl kha vau rong sinah hin a bia kha cong a tang lo. Cucaah cun fel tein rian an rak ṭuan ko timi kha hi atu kaa tlaihmi catlap chungah hin ṭha tein ka hmuh khawh tikah khan ka nau le ka fale fel tein rian nan ṭuannak hi Pathian nih dinfelnak a duhmi Pathian nih nan kut nan ke nan aw nan zai nan aunak nan aw thawng Pathian nih thluachuahnak a luan ciami caan ah a pek i a ra laimi caan zong a pek chinchin lai ti kha zumhnak ka ngei i mipi vialte zong Vaurawng nih an kan aupiakmi cungah hin keimah nih doubt ka ngei lo, lungthurnak ka ngei lo ti te kha nan sinah hin von chim ve ka duh. I tuzan ah nan dihlak sin i thazaang pek kan duhmi hna tu cu dothlennak chungah hin a buai lomi an um lo. Atu Cuba ram dothlennak an tuah ah hin Fidel Castro caan saupi Cuba ram uktu le a hawikom ṭha taktak Che Guevara amah he hawikom an si i revolution ah anmah pahnih kha he tiah hmunkhat te ah rian a ṭuanṭimi an si. Mah hmanh cu an i tinhmi aa khat ko bu ah an tlam a tling dih bal maw ti hrawng tete cu um e. Che Guevara nih a hnu i an tlaih tikah khan tlaih a ton tikah khan Fidel nih a ka leirawi a si hnga maw ti te kha chim an ti. Revolution paohpaoh ah a ka bantuk hrawng tete a tong lo men um lo. Asinain Fidel Castro nih khan kaa bochan bik mi ka hawi cu hi vawlei ka nunnak hi voi hnih voi thum von i let ṭhan sela von i khir ṭhan sela cungah cun Cuekui cu zeitik hmanh ah a chiatnak chim ding ka ngei lo leirawi cu chim lo ti kha Fidel Castro nih kha ti ven te ka kha si dothlennak kan tuahnak lamthluan ah hin tlamtlin lonak tampi um lai. An hin ah kan tonmi thli a hrangmi nih a thawng tal cu kan rak theih cio tikah khan hihi CNF he zeihmanh CNF CNA pawl ruangah pakhat taktak hmanh a si lo caah CNF le CNA kan dirkamhnak kha hi ruangah hin a zor lo ding kha biatak ten tu hin sawm kan duh hna. CDF a bawm tawntu hna zong nan kut kha tawiter lo dingah CDF santlaih lo ruangah pakhat mat a si lo caah aho santlaih lo ti kha kei ka thei lo. Asinain hi thil nih hin kan dothlennak pi hi hi dothlennak hi CNF CNA ca si lo e CDF kan fale pawl ca si lo e annih tu cu hriamnam tlaih in kan dihlak nih i zalonnak rampi duhdim deuh in kan nun hnganak rampi kan luh hnganak ding ca i nun thap in rian a ṭuanmi hna an si. Hi hna kan dirkamh hna nak hi maw a tha duai sual lai, zor sual lai timi hi kei ka duh lo bikmi le ka phan bikmi tu cu si. Tuzan zong hi van i dinh deuh rih ka duh ko nain zei a si zong ah tiah an van ka sawm ve tikah khan ah atu bantuk caan ah hin zeipi chim khawhmi ka ngeih lo zongah kha hi thil ruangah hin maw kan tha vong dul zau in CNA le CDF pawl caah zeihmanh a tuah ti lomi si sual lai ung ti kha zeihmanh sualnak a ngei lomi cung i kan rianṭuannak kan va zorter kha a khan a si hrimhrim lo ti kha kei ka pom ning a si. Cucaah cun kan tonmi thil ruangah hin kan tha duai hlah seh. Oh, cati thil a cang sualmi cu ngaite cu. Cucaah cun kei le ka chungkhar cu Bawipa rian lawng kan ṭuan ko lai tiah Joshua nih a ti bangin kei le ka chungkhar cu CDF, CNA, CNF nih kan miphun le kan ram ca rian ṭuan an mi lo hma an cung an dirnak cungah hin ka si khawh chungin ti thawl te zong an ti a chantu thaithawh te mi chumhcia te zong hon phortu hong petu te ah hnulei tawn loin ka dirkamh hna lai timi he i seh chih usi ti kan sawm hna. Hi bantuk thil hi Zakhai nih an tong ma tong lo an tong cu kan hnulei ah khan ALP lei minung pathum bak hmun ril bakin tha an tong ve cu. Anmah nih khan AA an puh ve hna. AA hlan in a rak dir cangmi Arakan Liberation Army an si. AA hlan ah rak dirmi an si. Meeting an kainak Sittwe khua an kir lei ah khan an motor chung bak ah meithal an kah dih hna an thi ko. AA an puh hna. Kan thei lo AA an si le si lo kan thei lo. Aho an si zong kan thei lo. Ralhrang lila hmanh nih an kut thlak hna sile theihmi kha si lo. Zakhain zong nih an ton cu kha bantuk kha. Assassination bak rok si cu Kawng Sawng pawl thah timi cu assassination dok si cu. Lo ciam mu. Bu chu Aung San an rak thah phun kha dok si cu. Atu Karen lak zong ah piahtana an ngei lo maw tiah piahtana ṭhawng tawng bak an ngei ve ko khi khi. Vei zong ah Karen ni pawl zong kaya pawl zong hi piahtana an ngei lo maw ti tikah KNDF lawnglawng khi a si lo cu. KA te hna Karen ni army ti zong dawk dang ten um cu. PDF zong dawk an um cu. Kaya ram ah khin. Lueko PDF hei ti pawl te hna khin um ve cu. Lueko cu khua nganpi si. Khua nganpi si tikah Kawl an tampi ve cu. Kaya ram ummi Kawl pawl le miphun cawh deuh nih khan PDF an dir ve ko. A kan hna lakkar zong ah khan power control nak te i cu hei ti hrawng khi um ngai ve ko nain an main Kawl taktak ah ralhrang van doh tinak ah an i then bak lo. An i then lo tikah a tumtum a tlangtlang an hriam le nam he an kal hnawh hna. Annih cu an khua an ram a ṭha i atu Phekhung in Mubia in a khi khi tiang khi Sianram thlanglei vong si. A chung vong luh ahcun Bialu chawng a luannak nelrawn ti kha van i tlai i Lueko khuachung i luang cu. Lueko in Dimosu, Frusu, Phasawng tiang va kal ah khin nelrawn ṭha ṭha si. Cucaah cun ralhrang nih hin Theng ten hna zong an dawk a hmun kip an nih cun kal cu kan nih cu van chiat lei a van that te kan hmun le kan hmai cheng lawng te ko tin ga then ha du thok kan Thantlang peng le Halkha peng rong a khua kip an vak lai ti nak cu kan lam le kan sul zong ne pe lo e an nih ka ram si lo cu kan ra ra bu TP ti an an ram a kau lo nan an vawlei le an hmun ma tha tuk ve cu a khi zong ah khin Revolution a tuahmi kaya pasal ṭha hna nusal ṭha hna lakar ah khin lung i hmuh lonak tete cu tampi an ngei ko. Kachin hmanh ah an ngei cu Kachin hmanh ah khin Rawang nih khin phundang in KIA tang um khin duh ve lo ti hrawng kan si. Piahtana a ngei lo men um lo asinain kan i fianmi cu kan dihlak te caah kan ral cu ralhrang hi a si ti an i fian tikah piahtana an ngeihmi kha ralhrang dohnak ah an i donhter lo. A cu te cu mipi cal, miphun pical lungthin an ngeihnak a si caah khan an hin ni tiang ah Kaza zong an min a ṭha, Karen zong an min a ṭha. Mun zong hi Yebelu ti hrawng i mino pawl an cawl an cangmi khi ti an nung bak ve khi an i tak ngai ve cu mu nih ye hrawng i um i Yebelu pawl khi Tanin tari tai zong an si ko tanin tari tai hana cu thuwe holh thuwe holh khi zakhai holh lai bantuk a si thuwe holh holh mi phun khi an um i Kawl holh bak holh mi an um i Karen an tor ve i miphun cawh bak Thai len he aa naih tikah sipuayi Thai Kawlram chung minung tampi nih panhmi a si. Miphun cawh an um i minung thinlung kha phun tampi aa ṭhen ko nain atu ralhrang dohnak ahcun dalan an hmuh ning ah an i khat. Pyusawṭhi pawl an hmuhnak an i khat. Ralhrang pawl an hmuhnak an i khat te an i fiang. An dothlennak an i fiang. Cucaah cun kannih zong hi kan dothlennak hi i fiang usih law Zei thil kan ton paoh ah CNF, CNA hnulei a tawn tuk a tawn tak tu minung kan si lo ding kan sawm hna. CDF zong hnulei tawn tak lo ding atu kan sawm ve hna. An dihlak te kha CNA hi upa a si. Hodah nu le pa an si? Chin mipi kan si. CDF nau deuh a nau deuh te si. Hodah nu le pa an si? Chin mipi kan si. Nu hrin khat pa hrin khat CNA le CDF an si. Tinan a petu CNA an si. An an u lawng a si lo an sa si caah double zong in respect an pek ve awk si ko. San an tlaih le tlaih lo ka si lo. Kan nau le nih upa deuh an kan upat tawnnak cu kan kum te upat deuh te khan ko si ko cu. Atu ah keimah zong terual te chuak kan si. Nu pali pa pali chuak kan si. Atu pa pahnih in kan thi tak cang le atu tang mi ah hin pa pahnih le nu pali kan tang. Ka nau le nih hin san ka tlaih tuk ruangah si lo. Keimah ka holh ah hin cun an holh an ngol le dai tein ka holh mi kha an ngai. Anmah hlan i ni ceu ka rak hmuh te mi te kha dakaw an u ka si mi te ka si cu. Cucaah cun remnak te u le nau lakar a cuan hnganak ding ca hin respect nau le nih u le te kha pek thiam. U le nih nau le kin kawi thiam ve. Cu te cu Bible cawnpiak ning he zong cu a kalh mi si lo. Cucaah cu kan ṭhawn hnanak ding caah mipi nih dirkamh awk nan ṭhat in nan ṭhawn chin hnanak ding caah pakhat le pakhat i thangchiatnak bia te hna kha nan lakah a leng ka tinak a si lo. Ralai mi zong ah hin pehzulh tein a ka bantuk kha um hlah seh law hri te bantukin i hrual ko seh law khatlei ah mipi khatlei ah CNSNF pakhat ah CDF hri thum thlak in kan hrual mi cu fek tuk mipi le CNF CNA le CDF pawl hri bantukin thum thlak hri bantukin i hrual ko sih zeican a rauh lai kan thei lo kan tei tiang doh a hau lamtan ṭim i kan ngol ahcun an kan nunh lai lo hi kan nung bakin mei an kan khang dih ko lai kan nung bakin kan cuar zong nga me an hli dih ko lai anmah kawl sin mat an tuah cu ta kan nih thi le sa zong aa tlai lomi Union of Burma chung i um ṭi menmen kan si anmah kawl cung bak ah mat an tuah mi cu atu ah hin hnulei tawn phun in um si lo Laitlang khuacei khua hmanh khi hlum awk tlak lo in kan tuah ko lai. Give up kan tuah hnu ahcun a khua paohpaoh khi ralkap khumhe deuh hoi hna cu ralkap pakua hra nih dakaw hriamnam cun cawl lo in kan tuah ko cang lai cu. Kan lung aa ngit lo ahcun sungh nak lam panh timi a awl tuk. Kan lung aa ngit ahcun Israel Egypt le Jordan le Syria ram thum fonh nih an rak tei hna lonak cu Israel cu Jehovah Pathian bak an ko annih cu fek thup in an dirti kho cu. Cucaah cun kan mah Laimi zong hi an nihin ni ah kan in bochan mi hna cu CNA, CDF, unau chuak khat, nu hrin khat, pa hrin khat a simi i entai lo ding Nan nu le nan pa a simi mipi nih kan fale nih zeidah an herh timi kha zeitik hmanh ah kan mit chit tak lo ding, hnulei i mer tak lo ding. Atu ah ralhrang pawl an kai an kai atu hi ṭal hrawng phanh dawh an si. Thla kan i cam nenh mi cu Hakha myone chung hi an ke kar khat zong thla kho hna hlah seh ti kha kan ka thla kan cam nenh mi si. Ka tha tho ngai mi cu ka fale CNN si le CDF an si cu ka chim lai lo. Ka pa na thin rak phang hlah. Teinak hmu hna seh ti hi na kan duh piak tuk ti hi kan i fiang an ka ti. Kan i fiang. An rak ka chawnh cu ready ten nan kan bawmhnak nan kan dirkamhnak hriamnam te hi ready ten kan um ve ko. Ready te bang kan hngak ko hna. Kan ready tuk. Cucaah cun Pathian kan sin a um te kha pehzulh tein kan herhmi cu si thla te tu pumhan rak kan campiak ko tian ka ti. Ka lawm taktak. Ka lawm taktak khi si. Mipi Fek thup in kan ralkap hna hnulei te kan um i fa upa CNA ngakchia deuh pa fapa pahnih kan ngeihmi hna ngakchia deuh pa an unau te dakaw kan chungkhar Chin timi chungkhar ca kan him hnganak ding ca kan chungkhar himnak ca an i thawh lio si cu. Cucaah cun America um in sia Canada um in an sia New Zealand um in an sia Australia um in an sia Europe um in an sia Kawlram a ummi sin ah cun New Delhi a ummi zong Malaysia ummi zong kan nih cu ram thumnak kan phan lo ti hlah u. Rupi panga nan kuat zong ah rupi pahra nan kuat zong ah nan chaw a kalnak hmun ah nan thinlung a um ve i CNF sinah nan thinlung a phan i nan chaw te a phanh ve ka a tlawm a tam kan nin ti ngam hna lo. Korea ummi, Japan ummi, Malay ummi ka lak te tang ko tuah sih. Atu hi Satan nih thlichia a von hranter ciammam i lungvai vuan nawn khin a ummi kan tam. Zei khi ti kan ceih len zongah kanmah nih zei va phisin khawh ding a si lomi thil ruang kha a zeidah ma cu kan i donhter. Mah nak nak cun kan ṭuan hnga kel rian te kha na thawhmi phaisa lawlaw se rian a va ṭuan khawh rih lo zongah ah cucu a ṭuan khawh lo ahcun a dang tu he se lo a ṭuan rih lomi kong kha cu kei nih ka control kho ti lo i hi te tu hi ka kut hoi samh ṭhan ko la ti tu kha kan nih kan rian a si awk a si ko. Cucaah cun miphun tampi nih ral an do cuahmah Kawlram ah. Kawlram ah cu miphun kan tam tuk tikah Chin miphun hi minung kan tlawm nain kan holh a van i ṭhen i asinain CNA ah nangmah na khuan keimah ka khuan ralkap an um kha na khuan an um ve kha ka khuan an um ve kha CNA khi a biapi te Hakha peng minung Zophei peng minung Thantlang peng minung nih teiman kan thluk lo ah aho hmanh nih ralhrang teiman kan thluk piak lai lo. Kanmah ṭheu ṭheu kha kan cawl hmasa hau. Cucaah cun atu hin maw mi chim mi hrawng kha i purter zau in na kut a hlan in na samh tawn bang samh lo um sual lai ci. Kan miphun nih thin le lung ngei seh law a ngeih kan chiat sang hnga. Kan ram holh thiam seh law zia nan ka daw lo maw tiah kan ti hnga. Kan miphun le kan ram nih zia nan ka daw nan kan nan ka daw taktak lo maw tiah timi si kha ṭha lai lo. Vawlei cungah a khi ram te lawnglawng khi kan ngeihmi ram a si. America ah minung thong sawm si thong sawm riat kan pem nain Indianapolis ah Southport lei ah Laimi an tam kan ti. Hong vak hmanh u. Laimi na hmuh hna lai nain miphun dang tam deuh na hmuh ṭhiamṭhiam hna lai. Minority ṭhiamṭhiam rak kan si cu Southport hrawng mata. Kanmah Louisville ah ṭhahnem te kan um kan ti. Apartment ngan deuh ah khin i rawn u sila apartment ngan deuh pahnih hrawng ah khin a tum hrim hrawng kan si. Hmuh khim kan si rih lo cu. A kha a simi hna kha kan ṭhawn hnga nak ding caah cun kan i fun bak a hau. Kan ruahnak zong upa hruaitu nih i an kan kalpinak lam ah khan e te ngakchia deuh le hnuzultu nih khan leadership training he Khrihfabu kip ah kan tuah leadership training he tuah ding si lo followers training tu hi kan kan chambau mizulh hi kan chambau a thei lo zong nih theih kha kan i cu keimah nak a thei deuh mi nih an chimmi kha cu ka cohlan ah khan keimah ka hlawk keimah ka hlawk ahcun ka chungkhar an hlawk chih ka chungkhar an hlawk chih ahcun ka rualchan ka cingla ca tiang zong ah a va hlawk a donghnak cu kan miphun ca tiang va ṭhahnem cu cucaah cun hmun khat te ah a kan ṭhihruaitu hna nih an kan ṭhihruainak lam te ah hin teinak kan hmuh hnu hmanh ah khin zeitik hmanh ah kan thinlung hi ṭhen hlah seh teiman thlu ko si ti te kha ka van in sawm hna a hram thok a voi khatnak ka chim mi sinan kai ka bia hi sau tawn ko i chim ding um si le ka nolh ṭhan te lai cun hal ding hrawng te nan ngaih zongah nan bia kan leh khawh hna le kan leh hna lai ka theih ve lo mi zei ka ti ma tin kan let kho ve fawn hna lai lo i open ka si ko ti te kha van chim tak ka duh ka lawm. Hmm pei beng si thang pen. Kan i lawm taktak na va ngeih cu na va ngeih cu a a nuam taktak khoi ka dek hi thil sining le thawngpang ca hi na rak rel tuk ko ti kha theih khawh a si. Na ṭhe tuk in khoika kong paoh khi na kan chimh khawh dih. A thei kan nih pawl ca a hlawk taktak hlawk taktak. Kan i lawm taktak. Kan pale nih tuzan bantuk atu lio bantuk dirhmun in nan van kan ṭhutbi bia nan chimmi nih mipi thinlung zong hi tampi thazaang a pek hna i mipi zong an i lawm. I kanmah vaurawng team hrimhrim zong hi kan i lawm. Zeicahtiah cun vaurawng team hi kan dothlennak caah hin mipi he hmunkhat ah kalṭi peng i kan ralkap pawl ṭhawnnak caah hin ai hmanrua pakhat te khi si kho peng si ti khi kan saduhthah kha si ve. Cucu kan mipi thazaang chiat hi kan duh ve bak lo mi kha tik si tikah khan tu bantuk hi kai mipi thazaang tu lio cu mipi thazaang pek hi herh taktak mi a si kan i lawm taktak. Ah chia cun Update kan van nei el maw? Update hi van kan rel piak thluahmah rih ulaw kan van duh ko eh. Australia lei update kan van nei kho lai maw? Siseh law, atu ka van ṭial cuahmah si i Pu Chan Lian Thau Melbourne khuasa Amah hi ka chim lengmang. Kum li ai pum kho ti lo, biakinn phan kho ti lo. Cuni cun a celh in celh si lo, zinghmuh operation caah tiah dollar 100 a van thawh ṭhan. Cun Moses nu Vomkua tim, uh, zinghmuh operation caah dollar 50 cucu update ka van tuah khawhmi si. Zapei biaknak he van lawm ta hna usih. Kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk Pu Van. Siasun Pu Alek nan ei maw? Taklawng in na ṭhut. Put put he. Mm, ka nei ka ti hnga maw? Ngei lo ka ti hnga thla ti hi kai ruat lio. Uh, nizan nizan tlai hnu ah kan khar hnu ah khan a hong lutmi uh, Men Ling dollar 50 kha a rak lut ko. Cun uh, Zeitin dah si hnga kan bank le kan phone number pawl kha kan van update tikah khan tlawmpal te a confuse deuh rua. A lut ko nain phone a lut ko nain bank ah a lut kho rih lomi ti bantuk pawl kha an um pah len pali panga an um. I kha tete kha kan van check hna la le hika hin Dr. Bawi he keimah he bank lei kap nih khan cun zeihmanh a tluang dih ko ti khan tuchun ah bank ah ka kal lan ka ti phone i cucaah khan tlawmpal te nikhat ni hnih thaizing hrawng hrang cu van fiang deuh theo la kan van zoh cio la le mah kha nan min kan van hrelh sual mi maw cucun pakhat khat nan kan kuat ko nain nan sinah a hong kir than ti bantuk kha keimah phone number in nan kuat i nan sin i hong kir than mi zong kha nan um a lut kho lomi zong kha um i a lut kho lomi kha voikhat a hong kir ah khan cun phone number kha pathum kan neih ko caah a dang phone khan van try than ni ko law zeidah a lawh hnga ti zong kha theih kan van duh ngai. Cucaah cun khate kha nawl ka van in duh hna. Le tlamtling lomi tete um si le kan van i zuam lai i kan chim cang bantukin atu hi cazin tuah zong siseh cucun update tuah zong siseh fawi deuh seh ti ah khan kan a dangdang in kal ti loin hmun pakhat ah khan hmun dangdang in an lut ko nain an phaknak kha hmun pakhat si peng seh timi kha tu hi kan van practice cuahmah lio si. Hmailei zongah thlakhat voikhat si khawh lo hmanh ah thlahnih voikhat tal cun mah chung i a lutmi cazin a lutmi dihlak kan hmanmi dihlak ti bantuk zong kha thlahnih voikhat hrawng hrang tal khin cun hmailei ah cun update tuah khawh le cucun piah khawh kha kan i zuammi zong a si ve. Cucaah cun kha fel deuh tein zeipaoh kalpi kan i tim lengmang ve. Cucaah cun atu hi kan cawn cuahmah lio si. Karlak tete a tlawmpal tete tlamtling lomi um sual si cun a bikin keimah phone number in nan kuatmi kha a kir sual a si ahcun a kirmi nan um pah len caah khan van theithiam u law phone number tang kan kan van try u law a luhnak cai khat ko ti kha van kan theih piak u ti kha nawl ka van in duh hna. Le si Pu Mawi kai lawm tuzan cu ruah lo pi in na hong lut le Kim Jong Un ah ka van in rel le na rak si deuh Kim lawm ngai. vaya nuclear he hna na kan chuah hnawh sual la ti ka ban phang pah i na sam kan ban zoh khan nain hnangam seh nangmah na si kan ban in fiang ṭhan kan lawm. Kim Jong Un ka uar ngai ve ko kha a bawng bi tu kha a puah tuk deuh la ka rem lo la se sam me kha ka uar ngai. Kan nungak pawl ah khan update tuah dingmi a neimi nan um maw? Nan neih si nan kut thlir kut thlir lo in cun kan sawm kho hna lo he. No, biak ku nih kut kut dong ka ti lo, kut thlir ka ti. Biak ku. Tuzing cu ka pa van ṭhu le ka pa van ṭhut poah hin van tlang khua mi an tho zungzal le zan fatin tein ṭhut ter peng ding si. Vantlang khuami an rak put peng la le. Le ka zawn in boy ṭhahnem Vantlang khuami sinin dollar 100 bak na cungah lawmhnak tampi kan nei. Cun Hrawngvun khuami Siang Cin Lian Sazul nih dollar 100, Vantlang khuami Thawng Hmun Thang sinin dollar 100, dollar 300 ka sinah rak lut ve. Ah, zapei thang pim beng hna usih kan i lawm tuk. Nan rianṭuannak ah Bawipa nih thluachuahnak kan pe chin hna seh kan i lawm tuk. Mawi kai lawm. Okay, na van chim thlu lomi um le ka van nol di la mu kha. Na chim lo ko ti Blessing Tluang Chin Par nih zing operation ca khan dollar 100 cun Thawng Hmun Thang na chim cang rua. Pu Min Chum Za Thang eni pa hi ka keimah ke inn pa te si ani hi van thawh lengmang ve mi si Khuabung si i dollar 100 cun Cung Biak Ceu keimah ke inn pa ṭhiamṭhiam si inn pa pawl han fel nan inn pa zila kan lawh cio Vuangtu khua dollar 100 cun Nawl Uk Vantlang dollar 100 tuzan hi Vantlang sia zam thut zan ahcun Vantlang hi an fuan kan ti Vantlang an fuan kan ti lai cu an fuan thluahmah dih dong ka zumh le kan i lawm tuk kut beng hna usih khawmmi dihlak cungah. Update ka pe lai Pu Mawi na ka sianh maw? Sianh tuk update cu sianh bak. Lo siseh. Pu Lian Tling Lungler. Pu Lian Tling hi a luan ciami ah CNA ah biatak tein sinak vialte a rak ka petu si. Nihin ni tiang zong ah hin CNF cawlcanghnak ah a si khawh chungin a cawlmi si. A konglam hi chim ta lo in ka um kho lo. Tuchun ni kan boruak kan thil tonmi a cangmi kong he pehtlai hin amah dirhmun hi zohchun tlak taktak si. Anih cu CNF zeitluk i an soi hna i zeitluk hna an ti hna zongah bia ah hin a buai ve lo. Ka rian cu ka rian a si ko a ti i cu hlan vialte zongah khan a rian ning tein a tuah pengtu si. Nihin ni tiang a tuah. Tuchun ni i hi bantuk i hawidang zapi lungdong lungkuai i um zong ah hin a thil cu a si ve le a si ko cu kannih cu kan tuah dingmi cu kan rian cu kan rian si ko a ti i zinghmuh operation caah dollar 150 a van pek. Cun Pi Sui Tawi, Amy nu Lungler thotho, zinghmuh operation ca dollar 100 cucu update ka van tuah khawhmi si. An cung ah kan i lawm tuk. Ka zapei bengnak he lawm ṭhan ko hna usih. Siselaw, Pu Mawi kai lawm. Pu Van, update tuah ding na van nei ṭhan maw? Kan i lawm taktak. Tuzaan ah tampi van tho lo hi kan tu lio hi tha tein anmah lei nih thaizan lei ah update an van tuah ṭhan te lai i khuaruahhar in thil tampi thawngpang nan van thei te lai i mipi thlacamnak zong bawmh peng an hau, chawva zong an dirhkamh peng an hau timi kha kanmah nakin a thei deuhtu nan si. Miphun le ram a dawmi lawng te nan si ko cah khan lung pat tak tein tan kan van lak ṭhan a hau. Pu Thawng nangmah lei kap ah update remh ding ummi um maw? Ah, si vei ah hin uh, rung ceu uh, tuan lio rak kuat tawnnak min ka van zoh ko min cu van chim chep lo nain rung ceu Rung Ceu Zabung nih zihnih ka van kuat ti le a luhnak kha ka hmu kho rih lo le vei ah atu nai i Pu Alec a van chim bang khan bank hi kan van i ṭhial nawn kan van tleng nawng le rianrang tein an lut kho rua hna lo mi hi hi le Vei tuzan nih a hong lut kho lo deuhmi cun la cheukhat cu hnu deuh hna zong ah hong lut theo. Khi ti khin um le tuzan nih hong lut kho lomi kan van that khawh deuh lo sual hmanh ah khan nan bank i a kir lo ah khan cun kanmah bank ah a lut ko ti tu khan rak ruat chung kho hna u law a luh tik paoh ah khan update thar kha kan van tuah ṭhan lengmang ko hna lai timi te kha hika khan ka van chim ta duh ve. A dang sin hna khan pualek nih khan rak zoh deuh tuah law ni email hna rak check deuh tuah. Pakhat si salo pu moi hello. Kan i lawm kan i lawm. Asia sun tu hi iang iang hi a hlasak kan ngeih lo nak hi zan zeizat dah si a theimi nan um maw? Je na thei maw? Hmm, na thei lo. Na theih lo ahcun atu kan van ngai hnik lai. Yang yang ta van kan sak piak law. Cu khuan cun biaruahnak lei ah kan van kal ṭhan lai. Hello, ka aw nan thei maw? Ka aw ai thei maw? Kan theih. Kan theih a ṭha tuk. Seh, Pu Mawi kai lawng. Pathian nih tuzing zong damnak a kan pek i caan ṭha kan pek caah Pathian min ka thangṭhat tu ka run sak dingmi hla hi tuarnak phen i thluachuah timi hla a si. Theih loin kan zai tawn zumtu Kan ṭhatnak ca Bawipa khuakhan kan ruah sual tawn vanchiatnak ah theithiam loin harnak tong bal lo zumtu nih A ṭhatnak chim awk an thei lo. Harnak phen i ummi muidaw kan ca damnak zan caan a liam lo cun maw zing khua dei kho rih lo tuar in nak a um lo cun maw lunglawmhnak sui luchin a um kho lo tuarnak phei thluachuah tuarnak phei thluachuah kan ca dingmi thil ṭha kan co khawhnak dingah. Joseph an hlonhnak khur chungah Izipt siangpahrang ṭhutdan a um. An theithiam lo maw unau nih an zuar sal ah zan caan a liam lo chun maw zing khua dei kho rih lo tuar in na ka um lo chun maw lunglawmhnak sui luchin a um kho lo tuarnak phen i thluachuah tuarnak phen i thluachuah kan ca dingmi thil ṭha kan co khawhnak dingah tuarnak phen i thluachuah tuarnak phen i thluachuah kan ca. nih sunparnak co seh kai lawm. Amen. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk, yang yang. Kan i lawm taktak si. Siahcun bia kan van ngai ṭhan ta lai i kanmah leikap ah hal ding phun in siaherhmi kan neih si le van hal khawh siseh law. Pu Van, nangmah seh mino cem ah ka duh le mino cem ka ngakchia cem kan ti la, ka duh le upa cem kan ti la. Tuzan ah fiang tuk in a kan chimh le hal awk zong hi a um ti lo. I ka hal rih la lo, midang tu nih hal awk nan neih si le van hal ta u law. Bia van kan ruah rih ko selaw ti kha ka duh ko. Kua lakte na siaherhmi um maw? Ti van hal awk dingin. Pu Van hmanh i hal awk a theih lo ahcun keimah i hal awk van theih dingmi cu Pu Van tluk in ka kum a tam hau tinak si. Silo silo Pu Van tluk in ka kum a no hau tinak si hnga. Lawmhnak caan na voi ka pek ca lawmhnak tampi ka nei. Cun ka hin kan pa kan bochanmi Reverend Dr. Zam Mang Mualcin emergency bakin kha nai man ahcun hong kan ṭhutpi ti tik poah ah kanmah tluk tein kanmah le kanmah kan i chawnh tluk tein kan chawnh ngam mi amah zong nih caan a kan pek tawn mi si bantukin tuzaan zong caan na kan pek caah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Le nihin ni ah kan herhmi tuan deuh ah fiang tein na kan chim i tuzaan ah hin kan herh bak ti kan ruah caah khan in sawm khunnak zong a si. Kha bantuk bia kan miphun nih tulio kan herh ko ti kha kan mah zong nih kan ruah bak mi a si i tu zong ah na kan peh piak khawh cun von kan peh piak rih law. Thil pakhat ah zeimaw caan ah cun kan lungthin kha fak tuk in kan mawngh tikah thil dang kha tlolh dadeng in kan um caan tampi a um. I kan nih Laimi hi pumpak in keimah ka ruah ning zong ah thil pakhat kan van buaipi tikah khan thalawng kha kan buaipi le khat le kap kan rian kha kan kal tak lengmang. I cucu thil ṭhalo ngai a si ti kha po nih kan theih cio li. Cucaah cun tuzaan ah na kan chimh thazaang na kan pekmi hi a ṭha tuk hringhran. I atu lio ah thil tampi buai ding a um. NUG kong buai ding a um. Amin Aung Hlaing kong cu chim hau lo. Buai pengmi va si i NUG kong zong buai ding a um. Kanmah Chin cozah kong zong buai ding a um. I atu lio ah nangmah na hmuh ve ning ah kan Chinram ah interim Chin government government kan timi kan herh ko rua tiah ruah lengmang mi nihin ni tiang kan tuah kho lo i hihi nangmah nih teh kan herh bak ko cang kan tuah khawh lomi hi a poi ngai siloah a poi rih lem lo ti bantuk in na hmuh ve. Cucun a hau ko ti na ruah si ahcun kan tuah khawhnak ding ah hin zeithla kan herh cem hnga? Cucun atu lio ah hin teh zeithla kan chen bau? A herh ko ti kan ruah ko ṭung i kanmah nih tuah ding a si ko mi kanmah lila nih kan tuah khawh lomi hi zei ko nih tha kan donh hnga? Nangmah na hmuh ve ning ah thazaang peknak in hihi kan herh ko a si ahcun kan tuah khawhnak ding ah hin zei bantuk in dah kan kal ah a ṭhat bik hnga timi kha kan pa bik pakhat na si ve caah khan na hmuh ning na ruahmi a um cia ve ṭheo la. A um lem lo zong si le nangmah na hmuh ning tlawmpal in Chin government sernak ding kong he pehtlai hin van kan ruah ve law ti kha ka duh ngai. Ka lawm, ka lawm. Atu hi kei CBC USA ah zei position hmat ka tlai ti lo. Kum li chung kha AGS te khan ka tuanter ve. Uh, a hnu bik BM thiamnak ah khan kei kha nominate zong tuak ti lo pinah uh, BD ah khan cun an von ka fial ko rian kha asinain ah von von edin ta ko to lang tiah BD position zong kha ka hoi cohlang hna lo. Kha tikah khan rian tuannak ah mandate pek ve mi CBC USA nih mandate pek ve mi minung pakhat khi ka si ti lo. Asinain EO i kum li chung ka rak um lio chungah Kawlram a hong buai tikah zei hi dah kan rak tawlrel ti ahcun nihin ah kan buaipi ngaimi CDF Supporting Committee sernak kong zong ah hin hi hramthok tein aa tel ve mi ka ka si. Makha kan ser lio zong ah atu CNF i chairman he Pu Jing Cung he telephone luklak chawnh si loin amah kha vanlawng le hmate kan kuat i meeting ah hin kan sin te in kan ṭhutter ve tawn. Zeicahtiah cun kanmah duh paoh in anmah nih lohma chung i an dirpi mi rian hrawng kan duh paoh i ceihkhan awk a ṭhat lo tikah CDF Supporting Committee von formnak kong le vei zong ah hin amah nih lila nih ruahnak a kan cheuhmi hi rak um cu. Hi nan rianṭuanmi nih hin CJDC i hon i fun mi hna paohpaoh tiang khi cu hon kan huap piakter ko law kan duh hnga tiah request a kan tuahmi te hna zong hi amah a chim ning tein kan tlakpi ko. Atu Chinland government nak von ka hal i hi kong zong ah hin Chinland government hi kan rak ngeih awk a sinak he a sau cang. A ṭhat ti te ahcun Kawl ralhrang nih an rak kan uk chung vialte kha CNF cu Chinland government tiah kan nin cu kan ruah hna cu mu. Annih kha cu hramhram in hong kan uktu an si tiah kaw kan ngakchia ten kan ruah cia mi an si ko cu. Ni Wun cozah in Sawmawng le Tan Sui cozah in cun Tingsing cozah hmanh kha kan nih nih cun kan duhmi cozah si lo cu. Ka ti khan a si. Makha chung CNF a dir hnu an cun CNF hi kan cozah CNA hi kan ralkap tiin dakaw kan rak ruah cu. NLD cozah tiang kha cu von ruat ta duh rih hlah usih. Min Aung Hlaing nih i ana a van lak ri tal khan va thok ko tuah usih. Kan duh bak ti lomi democracy si zong ah democracy sisit a va si lo zong ah 2010 in 2020 tiang cu zalonnak te cu a tawk fang te cu Kawlram ah cun a um ve tikah makhai a thawt nam tikah sample tluk mat a si lo mi te a si ko bu ah khan kan ca kha thaw tuk. Mah tluk ki khuazei kan kalnak paoh ah eh tai hau ti lo a hlan i Rangoon curfew curfew an rak chuah lio hoi hna pakua hrawng kan phanh nih taxi nih an kan phor duh ti lo hei ti hrawng lio i kan rak buai. Asinain eh sin tai hau ti lo ti hnu te hna Rangoon te hna lawng si lo kan Kawlram kan i chawhnak ke kan tlun kan kalnak ke a nuamh zia te hna kan nunnak nih a teh cang ṭung i hlan lio i kan rak huat taktak mi uknak chung i Min Aung Hlaing nih a van kan luhpi tikah hin ram chung ummi he ramleng ummi he thil sining a theimi paoh cu kan lung a fak dih ko cu, kan lung rawk dih ko cu. Makhari khan CNF nih hin yes Chin miphun nih cozah nan ngeih ko, kanmah nih a si khawh tawk in dirhmun kan von lak lai. Mipi nih thimmi cozah Chinland chung i federal democracy pennak chung i mipi nih thimmi cozah kut chung i thil a kal hlan paoh kanmah nih Chinland cozah dirhmun kanmah nih kan lak lai tiah an ti te rua lai ti kha cu kan rak bawh bak. MP elect pawl kha Aizawl ah cun an tam ngai ko cu. Pini Sui kha kei Mizoram ka phan tan ah kha anih kha Saiha a um. Aizawl zong ah hong kan leng ta ṭhan. E, a khan hna pawl kha zeidah an tuah te hnga ti cu kan ruat hna nan kannih hi kan pu chan kan pa chan in an hin ni tiang tribalism deuh in khua a ruatmi le a cawlmi kan si tikah nihin i kan i uknak hei ti pawl cu ralhrang nih kan duh na lo an kan uknak kha si. Laimi kan i uk lo cu mu. Laimi nih kan i ṭhithruainak cun tribalism si ko cu. Mah kha kha CNF hi hrawh hmasa ti te hna kha an meeting chung te hna hi agenda chuah tikah a si kho lomi le si kho lomi kha Chinland government sernak te hna khan government ser kong ceih hau cang makha government a dirkamhtu ding le security latu ding ah military hau cang CNF le CNA i hrawk hmasa seh ti te hna agenda chuak men tikah a zei kiti hmanh cozah ca ser kho ti lo cu a ka khasi CBC USA EO nih kan tuak kan tuak hitin se kho lo cucaah cun interim Chinland government hi kan duh ah duh lo ah kan ngeih hrimhrim a herh caah zei a si zong ah CNF ṭhithruainak in kan serpiak ko u. Budget hi kan kut cungah zeizat hmanh a um lo zongah donation te zong tlawm kan kha hi rak kan bawm ko u hi zawn ah hin tiah tlawm kan kan sumh hna lai i mi te hi hmang u tiah kan in ti te ko hna lai. Ti tiang kha Pu Zing Cung a ṭha ten voi hnih pheng te hi hi kong ah hin kan ton. Ruahnak kan cheuh. Kanmah nakin a fim deuhmi ruahnak cheuh cu har ngai cuai. Kan si a vangh ve caah khin hrut deuh kan si zongah zei thei lo deuh kan si zongah hi te hi cu chim caan a si ve ko cang. Organization pakhat in Chin mipi ai zong kan awk ngai tiah kan hoi ruah ko caah kan chim ve ko lai kan ti. Kan chim bak. Financial sponsor zong CD, CBC USA nih hin a si khonak ten kawl kan i zuam ko lai i government zong ah khan a tling tein kan ti khawh lai lo caah khan a herhmi defense timi cu CNA um cang caah va ceih hau ti lo kan ngeih ciami i rinh awk ṭha. Health Department, Ministry of Education, ကျန်းမာရေးဝန်ကြီးဌာနပညာရေးဝန်ကြီးဌာနနိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန ramdang he pehtlaihnak te hoi ti phun kha ကျန်းမာရေးဝန်ကြီးဌာန nih khan lumhu ke se ji hrawng zong kha a herh ahcun tlaihchih te ko seh. A tlawm bik ministry ဝန်ကြီးဌာန pali talin cun kan thok lai i inn zong Camp Victoria khin inn inn li kan in sak piak ko hna lai i ဝန်ကြီး pakhat a ṭhu lai i cazi pakhat te he lawng na ṭhut zong an ṭhut zongah hihi Chin government quarters a si tinak muisam te khi ken hau kan ti. A zei zawn ah dah maka khan zei ruang kan herh ti kan van langhter mi cu kha COVID-19 vaccine kong he pehtlai in a kha tluk i control control bak mi cozah pi nih control bak mi vaccine a si tikah New Delhi ah phaisa i ken zau va cawk awk um ti lo cu cozah le cozah i chan a hau mi lo ko si cang cu cozah le cozah i chan a hau mi thil kong te hna khan cozah kan ngeih lo ahcun a zei khati mai rian a tuan kho ti lo. Chinland government ti letterhead zeitin hmanh a ngeih bal lo. Telephone number Chinland government a cu department telephone number minister a cu si ti zong a um bal lo tikah a herhmi thil pipa taktak tuahnak a kan donh cu. A zeitluk tiang an dah biapi ti ahcun atu ah kei kha CBC USA Peace and Justice Committee chairman ka si. He Burma Act of 2021 in aa thawk i makha 21 chung kan lim lo ca 22 chung tu ah khan kan van lim ngai i Makhani a von hrinmi cu NDAA kong a vong si cu mu. American cozah pi nih law in a von i ngaih cang i kum riat chung kum chiar te a tlawm bik million 136 Kawlram bawmh ding. Kha maka kha a hon lak dan te kha thiam hau ve cang cu. Mirang holh a thiam paoh nih va kal zau in makha phaisa te kha nan kan chuah piak kho hnga sama a ngah lo cu. Government to government i pehtlaihnak kha A biapi tuk rak si cang cu. Atu ah hin NUG nih zeizat hrawng dah a kha chung khan an lak kho cang zeimat kan theimi tuah lo. Chinland government rak ngei ung law America lawyer zong kan von i hlan ve hnga i lawyer nih an kan tawlrel pi hnga i kha a cuti cun IDP ca a cuti cun refugee ca a cuti cun siang zong kan ngei lo siang te tuahnak ah a cuti cun sekhan zong a khua cu zat chungah cu sekhan pakhat zong um lo i clinic tuahnak ah hospital hmete tuahnak ah kha million 136 hi a tlawm bik in ti si. Kan herh zat ko hal khawh si cu. A tlawm bik te an kan ti piak hnu ahcun kan herh ning in million 500 hmat hal thiam kan herh ko cu tu hin. Hal khawh ding dirhmun in ko American cozah nih cu upadi pi cu kan onh cu. An hin ni tiang han Chin caah million pakhat zong kan la rih lo cu. Kachin nih zat an lak cang kan thei lo. An nih cu Laiza ah ko cozah pin an thu cang cu. Karen zong hi Chiang Mai ah ko cozah zung special an ngaihnak saupi cang cu. Ramdang phaisa ti cun nan kan bawmh a hau an timi hna kha cozah le cozah bank account an transfer i zeihmanh a buainak um ti lo. Kan nih cu an kan pek mi zong atu tiang hin a don le a chit zia hmanh thiam dawh kan si rih lo cu tu tiang hin. Thil lo nung lo in Sadu Kam le keimah le Henry Van Ceu Lian le hi thil kong zong ah hin Pu Zo Tung Hmung hi credit te pek ka duh. American cozah chung i luh hi kan rak tuah bal mi salah ko. Amah kha dok kan i sawm i Peace and Justice Committee ah a kan hruai hmasa bik tu cu amah kan hruai cu. Reverend Van Thawng Lian tiang tiang nih khin Kim pa American bawi pawl hi dah ngai na hawikom an lo dih mi hi zeitindah mi hi na theih cawk khawh hna ti ya Khrihfabu kong cu nan theih tuk ve cu ta kei ka cawng thainak te cu mi hi hmun lam ha do ka cawng thainak cu si ve cu ti zo tum hmung nih hiti hin dakaw innka hi king a si a chiti cun dakaw chawnhbiak a si ti pawl train a kan tuahtu lam a kan hmuhtertu hi Pu Zo Tum Hmung si. Maka ka kan von pehzul i a ngaingai ti lo ahcun Burma Act of 2022 an pass mi zong hi CBC USA riantuannak tampi aa tel. Law cu a cian an suai cu i American auhluat minung pahnih nih amat pahnih nih maka kha kha nan hi nan lung a tling lai maw rem awk timi rak rem tuah u timi ah khan a rem mi kan mah lawng rak kan si cu kei nih pin lung sa cho ningin thil a kal lo ca an hin ni tiang hi ral a dong kho lo cucaah cu pin lung sa cho nih cun federal democracy lam a rak kan sial piak mi a si i cucaah cun hi nan law chungah hin Burma Burma democracy ti lawng a za lo federal bak in an kan teh piak a hau timi kha amendment ah kei nih draft kon tial ve sadu kam nih NCA hi Kayinta pawl a kan then tuk mi a si ca hihi kan duh ti lo timi ka tial ve a dang tete zong ka tam ve um major amendment kan tial mi cu kei nih pinlung sa chuk bai min hnathutnak min thutnak hnatlaknak base in kei nih amendment ka tial sadu kam nih NCA kong he pehtlai in a tial a dang tete zong ka um e Mirang American Baptist Churches kan pu le pawl nih an zoh i very good an ti ko cu ta Karen nih amendment an tial kho lo an tial cia mi kha a tha ko te an ti kan nih kan ca ca za lo cu Kawl pawl nih an tuah khawh lo Karen an tuah khawh lo Kachin an tuah khawh lo kanmah CBC USA nih i proposal kan hon tin mi le amendment kan hon tin mi zakhat zakhat an cohlan dih maka kha avalan ne makha ning kan dako tu hi pass pass piak kan si cu cucaah cun kanmah nih kan va cik nge ve i kanmah rianṭuannak rumro ka tinak si lo a dang tete zong a rak tuahmi an um cio a dihlak van fonh ah khan si sinain kan ṭuanmi kan thazaang le kan caan cu tampi aa tel cu American cozah pi nih kha tiah nimte le mana changreu a von kan thlak le sangah Laimi kut ah nimte pakhat zong phan rih lo. Mana changreu par khat zong phan rih lo. A lak zia atu hi tu tiang hi thiam dawh kan si lo cu. Cucaah cun cozah timi cu Chin cozah timi cu a herh hrimhrim khi si. Ngaih lo ah a ṭha lo khi si. Cozah lo in a zei set cu dah si kun na hen athun federal democracy e kan duh e ti kan timi cu atu te hin na ko a kong a the hram thaw kan thok ding si cu. Atu ten kan thok cang ding si. Khua kan ṭhit hruainak si zongah peng le tlang kan ṭhit hruainak si zongah federal democracy ani hin ah Pathian zahfahnak in CNA le CDF nih an hiam hna i khuate lei ah khuapi hmat ah cun ralkap sakhan ralhrang sakhan ah an va um i acu tluk pi cun Laimi cu an kan hiap lo cu mu. Federal democracy hruainak hi atu te hin kan ram ah khin introduce tuah hau cang. Makha vialte huappi oversee van tuahtu le van ṭhithruaitu dingah cozah na ko herh cu. Cucaah cun Chinland government cu interim ti hmanh kha telh ka duh theng lo. Mipi nih an theih ko cu ta hi hna hi in hi cozah mipi thimmi cozah kan ser khawh hlan cu hi kan cozah si ko ti kan theih ko hna cu. Cucaah cun Chinland government ti ko si. Interim ti hmanh kha an muisam a vei an limhang a zorter sual lai. Chinland government ti bak cu kei cu ser caan si cang. A ka ka EO nih tuan tuk in kan forh cang hna. An hin ni tiang philik khengtlang vel hrawng cun an vel lengmang ve ko rua nain an ni tiang Camp Victoria va kal zongah vuanci ṭhan ah acu vuanci ṭhan ah i inn a si an zung a si min hmuh ding um rih lo cu a ka ka tuan tuk in CBC USA EO pawl nih Pu Zing Cung sinin ruahnak kan cheuh hna nak a sau tuk cang. Na, na, na ka halmi kan let maw? Let tuk, let tuk, kai lunghmuih bak ting tuk. Pu Mawi kan i lawm. A hal zia zong na van thiam tuk men. Adang adang zong ka hal ko kai khi ka theih tawk te ka cin tawk te chim ding um cu ka chim lai. Cun ka theih lo mi cu ka chim lai lo we. Tahchunhnak ah nihin thil cangmi te hna cu kei ka um ti lo hnu cangmi si tikah Si si si. lo we. Theih lo mi chim cu a ṭha ve lo cu ti. Pu Mawi, Pu Mawi, Kan hluak tuk, vei ah. kan hluak tuk, zeitin Pu Van? Ah, kha. Zeitin? Atu i na van kan chimhmi chungin atu ah a biapi tuk. Atu lio ah a biapi cemmi cu Chin government kha si ko i Chinland government kha. Mah kha kha cu tluk i a biapi mi kha tluk tuan i ruahnak nan rak pek ko nain nihin ni tiang ah a muisam a len rih lomi cu atu ah na van chimmi atu lio te i MP NLD MP pawl nih CNF kha phiuh hmasa ding hlonh hmasa ding ti pawl na van chimmi chungah khan zei ruangah dah hihi kan dir khawh lo? Aho dah a palh? Mipi maw kan palh? MP ai timi pawl maw an palh maw? CNF dah an palh? Mah khakha kan palhnak pakhat khat a um ko. A palhtu pakhat khat kan um ko. Cucaah cun cucu ahodah kan palh timi te kha van kan ruah awk a ṭha maw? Um ta rih Pu Van, na bia kha na halmi kha a ṭha tuk le mipi nih ngaih an i atu hi mipi nih ngaih an duh tuk lai, an i ngaih tuk lai. Cucaah cun ka ṭha i nih hla fung kha van sa ta si ṭha i hi a i hmu ku lai cang in aa ṭhutnak sau tuk cang caah khan ṭha i nih hla fung kha van sa seh law cu bak cun na van ka pa nih khan na van leh colh lai maw? Na bi kha kha zawn te kha ngaih an duh cio lai hi. Van hngak phot ta hna seh. Ṭha i kha hla van kan sak piak ta. Piak ta. Hello. Biachim a ṭha tuk ngaih zong kan cim lo tuk natein a karlak te ah van i tenh hna hi hau ve tawn i va kan theithiam ko law. Lanhtak zanriah timi hla a si lai. Filipi thong chungah Paul le Silas cu zanmui ah cikcin he Bawipa an thangṭhat. Cucaah thonginn kutka pi ai hung i thongtla vialte hrennak cikcin an tla dih. Zumtu nun cu chunkhat ceu a si lo. Harnak le tuar innak khuamui chungah Bawipa thangṭhat nun na si. Zumtu nun cu soisel le thangchiat thu dotu le raltu kan ngeih lio caan ah lungruai in ṭah nun si lo. Kan ral hmai ah tuukhal ṭha Jesuh nih a kan hunmi rawl paoh lunglawm tein ei le din khawh nun na si. Lanhtak zanriah cu an kha he ei a si. Zumtu nun cu a thlum alnak lawng si lo. A tuar le a innak hrawmpi nun a si. Amah ruangah thangchiat dodah kan ton cun. Hallelujah, Bawipa tu thangṭhat ko. Bawipa nih hlor le cawisan a kan duh. A rocotu fa kan si. Zumtu nun cu soisel le thangchiat thu dotu le raltu kan ngeih lio caan ah lungfai in ṭah nun si lo. Kan ral hmai ah tuukhal ṭha Jesuh nih a kan hunmi rawl paoh lunglawm tein ei le din khawh nun na si. Joseph cu khur thukpi chungah an thlak caah cung sangpi ah Pathian nih cun a hlorh ve. Thlatu le lamhtu hi midang si loin kan dawtmi le hawikom ṭha bik an si tawn. Vuivai loin Bawipa tu thangṭhat ko. Bawipa nih hlor le cawisan a kan duh. Vuivai in um hrimhrim hlah. Zumtu nun cu soisel le thangchiat thu dotu le raltu kan ngeih lio caan ah lungfai in ṭah nun si lo. Kan ral hmai ah tuukhal ṭha Jesuh nih a kan hunmi rawl paoh lunglawm tein ei le din khawh nun a si. Steven cu lung in an den i an cheh. Maw ka pa aw an sual ngaithiam hna a ti. Dotu ca thluachuah hal khawh nun kan ngei maw? Raltu ca thlacam piak khawh nun kan ngei maw? Fapa Jesuh a kene zultu cu thi le cah le dongh caan kan phak tiang khi thluachuah pe khawh nun na si. Zumtu nun cu soisel le thangchiat thu dotu le raltu kan ngeih lio caan ah lungfai in ṭah nun si lo. Kan ral hmai ah. rawl paoh lunglawm tein ei le din khawh nun na si. Kan ral hmai ah tuukhal ṭha Jesuh nih a kan hutmi rawl paoh lunglawm tein ei le din khawh nun na si. A kan hutmi rawl paoh lunglawm tein ei le din khawh nun na si. Ka lawm tuk. Kan i lawm, kan i lawm taktak. Kha, a siah cun mipi nih an van ka thah deng manh kha tu vial hmanh ah khan biangeih an hon duh tuk cang le. Siseh, van kan peh piak colh law. A van in halmi kha na van i chingchiah A chingchiah ko. Ko. Eh, kha kan i lawm tuk van kan peh piak ko. Biakku le Ṭhai cungah ka lawm nan aw dawh te tu an ah hmaitonh ten ka van ngai kho hna i ka diriam tuk. Pathian suanak an pe hna seh. Vei cu na ka nan ka hal ni ah khan van lut colh ko law. Aho kha sual kan va phawt lai hna tiah ti awk a ṭha lo. Zo law thil cu hitin dawh si cu. Kan nih Halkha nih hin te Falam cu mihlun an si annih cu fimnak thiamnak khuaruahnak a zei paoh tein mihlun cu mihlun an si an kan tei an kan tei ko annih annih khi cu tiah kan ti hna lio ah cun Tidim khi annih cu phaisa kawl an thiam vei suat le kawl in cun a zei khi ti hmanh tu awk an ṭha lo cun an thluak rak tli kaw ralbawi zong ah an an tam doctor zong ah an tam i kan nih hi san kan tlai lo tiah kan i ruah lio ah khin dakaw Falam le Tidim nih khin Halkha nih a ti ti awk ṭha lo a teng in an kan teng ti hrawng kan nih kan rak i ruah ve hoi pakhat le pakhat khi kan i zoom kho hna lo kan i ṭih Halkha nih hin a zei khin hnawhnak va pek khua kan khannak pakhat mat a um bal lo ko bu ah khin an kan te wei kho kho ti lo an kan tuah ti rong khi an nih khin ruah kan nih nih le kan an nih cu mihlun an si fimnak thiamnak a zei paoh in tiah a thang kan kan hei ṭihzah hna suat le kawl an thiam an nih cu an thluak a ṭha te kan hei ṭihzah hna makha ti khan insecurity feeling khi kan ngei dih ma khi tikah khin khi nih khi komhnak a kan harter tuk cu cozah kan von atu kan von ser ahcun CNF le CN um ahhin cun a na nih an kan nan lai cu ta tiah tak ti lo ah Camp Victoria nan phan dih ko i kan mah lei mui nak nak kan pei pe le ua lei mui hei ti te hna tam deuh ka hmu ko cu Camp Victoria khin ma khi khi Halkha tha phun phun nih an kan hmuh piak mi khi Camp Victoria khi tlawnpi lengmang hna la ai ziam hi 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 Chin vialte kan huap ko ṭung ti khi an i fiang ko hnga ti ka ruat. Atu cu CNA CNF hrawng khi Halkha ta bak hrawng a them ruat. Halkha le taktak ti lo cun santlai lo khi kan si. Khi bantuk i zumh lonak hrawng nih a kan donh tuk cu. Hi Mizo naingan zi tama thil thei taktak mi nih i bia a kan ruahmi ka van in chimh hmanh hna lai. Atu ning te nan kal ahcun khuazei hmanh nan phan lai lo ti. Pakhat nan kal hnek lai, pakhat nih hnu nan hnuk lai, pakhat a kal hnek lai, pakhat nih nan hnuk ve lai i khi khuazei hmanh nan phan kho lai lo. A cu caah cun hihi cu a ṭha timi kha a pah hmasa bik a pah hmasa bik nih khan hmaisuan te lai a donghnak ah cun nan doh kho cio te lai lo i makha kha khan nan nan fu te ko lai kanmah zong MNF nih dothlennak kan rak tuah lio ah hin kan holh cu rak i deng leng luang in nan tonmi pakhat kan rak tong te Pu Lal Deng a rak fim ve nak cu kha a siah cu a kan pahpi ciammam i Mizo holh ah kan fu di atu hi Lai Lai ka si tiah aa timi mat nih Lai holh thiam ti lomi kan tam i Pu Lal Deng nih rak kan pahpi ciammam i rak kan dotu vialte kha anmah te khuazei hmanh an dir kho ṭung lo i an hon i fu dih i kan Lai holh tiang zong Mizo holh te tu dolh dih cang kan awng min tuk nak ah holh hme deuh tete a that tu ah kan cang ti cu atu keimah ka feeling ahcun Online i news ka ngaih zong ah hin Falam news Falam nih an chimmi news tu ka cu ka ngai deuh cu. Catial zong an thiam cu Falam cu. Holh zong an thiam cu. Media tete hi anawngsa a tuahmi tete an holh Mizo tluk deng a simi ahcun Falam bak ka chiah ko hna. Ma cu cu si Laizo holh khi kan dihlak te hrawm ding tha ko cu. Kan i hrawm khawhmi si paoh cun zeidah ma cu minung khua khua hra nih kan holhmi zo kho holh kan philh sual lai ti hrawng kha a pakhatnak cu kan chiah cu hau hnga. Zo kho holh Thantlang holh mah ma cu Khualhring tlang holh te na kha an holh kho chung te ka holh ko ve ko hna seh. Asinain kan dihlak te i hrawm khawhmi holh kan ngeih hlan paoh ahcun hniang hniang zeitluk in dah aw ṭhat a market a hmet tuk tikah hniang hniang mirum a chuah ṭung lo. Mizo tham cu ho dah cu valmawi ti a sami khi Aizawl ka phanh lio ah hi biak vei sinah Zodin pu hi hmuh ka duh e ka thin hai Zodin pu hi umnak biak ku te den thei ve le hmuh lo tein ka kir i zo lo Zodin pu hi nih valmawi hla pakhat in a rumnak ko cu khi an market ko ngan pi cu zei ruangah holh pakhat an hrawm khawh ruang a si cu makhati a pah ngamtu khan te CNF bak an si hau. CNF nih kha bantuk hrawng tal a kan pahpi lo ah zei khi tin dah cozah kan ser khawh lai, miphun in kan hlum khawh lai. Anmah pumpak hlawknak ca si lo cu. Nation building dok si cang cu. An nihin ni ah hin nation building lei ah kan kal bak rih lo hi. Tribalism dirhmun in kan khuaruah hi si rih cu. An hin ah Zakhain cu nation building an ti khawh ngai cang. Holh phun khat an hrawm cu, biaknak phun khat an hrawm cu, jinji hmu pakhat an hrawm cu, an nih cu an hlum ning khi miphun pakhat pi. Kan nih cu miphun pakhat muisam kan keng ko lo cu. Kan kan ne chon kan na bia ka a kawl holh khat ko kan common language chan ri cu. Mah ca cun cozah kan herhnak hi ralṭha ten CNF, CNA le CJDC nih hin a lenglei elected MP ah zeiti pawl kha philh ko hna usih. Hna nok tuk, hna nok tuk. Philh ko hna usih. CNF, CNA, CJDC anmah nih khan cozah pi van kan serpiak hna seh law khuazei hmanh ti funding kan ngah lo zongah zia Laimi tingkhat lengpi ram thumnak ah khuasami tingkhat leng kan si ko cu ta. Europe ram ummi zuat ti kan theih ko, Australia kan theih ko, New Zealand kan theih ko, Japan ummi kan theih ko hna, Korea ummi kan theih ko hna, America ummi kan theih ko. Tingkhat leng kan um. Kan herhmi tuah awk a simi a tlolh ding bak dok si lo cu. Dollar sehzung ram ah Pathian nih nifatin te rian rian tuan kho ding i a kan chiahmi te hna hi ani hin nih Chin ti kan ṭhawnnak i kan langhter lo ah Pathian nih i dollar sehzung hramhrawng a kan velter cu zeitik ah dah san tlaih te lai. Zuru sehzung umnak kam kiang hrawng i Laimi tor le cheng a kan chia i nihin ni ṭhawnnak i kan hman lo zeitik kan hman te lai. Cucaah cun cozah pakhat a ran khawhnak bak in ser a hau. Mi hi zawn ah hin MP pawl ka mawhchiat hna ti si lo. MP pawl cu cu khi NLD veve hmanh dah kaw an dirhmun aa khat kho lo cu. Zeitin dah mah cu NLD veve hmanh te an an ruah ning an khuaruah ning aa khah khawh lo cun a zei cozah khi dah kan serpi khawh lai. Cucaah cun ralṭha ten an duh ah aho nih an kan soisel lo, atu ka chimmi zong an rak theih lai a hei ti ve he an ti lai. An ni tiang kan hngak hna i pakhat hmanh chuahpi khawh ṭung lo. Kum hnih a luan cang i kum thum chungah kan lut cang cu mu. Hiti hin maw kan i hngak lengmang lai? Vuipi a tilpi khi til te lai ko, a til a khim ten ka ei te lai te uico nih a hngah lengmang i vuipi thi hlan ah uico a thi. A ka bantuk hrawng i ui vuipi til kan thi hlan lo cu maw, zeitik dah til lai me khi kan chung takhar in kan ka chum ciammam lai, khim te kan ei lai te kan hngak lengmang lai. Mak kha si awk si ti lo, a caan tam tuk a liam. Kum a luan ciami kum khat hrawng ah khan von ser kho sela atu hi muisam kan ngei ngai cang hnga cu. Atu Zinma Ong te hna tu Indianapolis Chin community nih a sawm hna cu kanmah Chin Wanci Chin government kan ngeih cun America no ko khua kip kan tlawn cang lai cu Australia no ko khua kip tlawn cang lai na cu Adelaide ti zon ne vai Canberra ti zon Melbourne ti zon Phada ti zon Australia zong a hrol ko lai Europe ram khat nu ram khat ne cu an nei te na Europe cu New hrimhrim ah Chin vuanci ani cu pha te an ram cio ah kan vuanci pawl mui le sam le kong lam khat ka tadin sa chuak cang lai cu atu ahcun Laimi halkham a phan bal lomi hrawng te hna kan kan sawm cang hna cu ka NUG ka rem hna lo ka ti nak sa lo Chin government kan ngeih lo hi poi taktak ti ka chim duh nak si America rak ra hna seh law Khrihfabu ngan zong ah introduce kan tuah ko hna lai cu chan a vong that ahcun hika hin kanmah kan Khrihfabu le kanmah he aa tlaimi association pawl nih kha atu ka khua cu high school kan tuahpi u kan ti hna cu an kan tuahpi lai cu a ka bantuk lam a on hna nak ding ca lo cozah cu kan herh hna cu tuah kan duh i a tuah kho hnga ding kan si nain tuahnak lam hrawng te a kan sial piak tu hrawng kha kan co hika lei kan sponsor pawl an chuah an luh khawh hnga na cucun Lairam sernak ding caah hin Baptist World Alliance tangah a ummi Baptist vialte nih a tlawmpal cio an kan dirpi men an Chinland cu ṭha tuk a ser khawh lai. Cozah a dang cozah pawl sin bawmhnak chim rih lo ne. Khrihfabu nih i contract kan ngeihmi hna kan hawi kan kom nih an kan zuan hnawh cun sianginn ṭha ṭha hi a hmun kip kan ser te lai. UPC zong nih hawikom an ngei an ser lai cu. Presbyterian zong an ser lai cu kanmah Baptist kan ser lai cu. A hlan i chan a ṭhat lio i mission sianginn ṭha ṭha rak um bantuk khan sian kong te na han cozah budget hmanh hman kan hau lai lo cu. Cozah Chin cozah kan ngeih ahcun rian tuannak ding caah tawdong a kan siampiaktu kan kan herh tuk cu tu hin tuah kan tuah kho hngami tampi um government kan ngeih lo ruang i a zeihmanh kan tuah khawh lomi tor cucaah cun hihi an ke a hnu hnu caan si ti lo meeting va kawh lengmang mah kha Mizoram i lal veng sin hrawng i rian rak tuan i ani nin tiang zong anung rih mi nih nan pah ngam lo si ahcun nan ni vel nak hmun nan vel lengmang lai zei nan tuah khawh lai lo kan ti bak mi si na ka hal mi khan let ma Let tuk palia le ka vaya vaurong lungput si loin keimah pumpak lungput bak a si ve. Nihin ni ah dothlennak kha kan tuah i Min Aung Hlaing sin ah dothlennak kan tuah. Kan miphun chungah hin makhakha tuah ve a hau. Kan miphun chungah dothlennak ding kan tuah dingmi cu Chin cozah kan ser khawh kha a biapi. Cucu a kalpitu ding cu nihin ah upatnak in MP MP tiah an hei ti hna le kei kan mit ahcun MP um ti lo. Kha MP a ummi chan cu dakaw Min Aung Hlaing nih cu a thah viar le atu cu vei bak kan si. He kan i rual dih tiin kei cu ka hmuh. Zeihmanh kan um ti lo. Cucaah cun nihin ni ah na ti bantuk cun dothlennak a tuahtu CNF nih hin thih thih nun nun kan run ko tuah hna seh. Anmah dah ti lo cu a titu ding kan um lo te atu ah. Cucaah cun rianrang in hihi cu kan ti hna selaw kan mipi zong nih hin kan duh ah ma duh lo ah maw kan amen cu a hau ding a si ko i kai lunghmui tuk le pakhat te pumoi zafahnak tein tutan ka tlun ah khan atu i IDP pawl bawmhnak ah khan RC nih bawmhnak a rami tete hi kan tingco ti kha an van chim tikah kan nih MBC pi hi teh tutan IDP bawmhnak ah hin an cawl ve maw biaknak lei nan si caah khan na nangmah nih na hngalh la ti khan ka zumh i CBC USA cu nan cawl bak nan cawl bak Kawlram pumpi MBCP hi teh a cawlnak a cawlcanghnak a um el maw ti te kha van kan let ta law. Mah na ka halmi kong hi cu hi na lungning kan let kho lai lo. Zeicahtiah annih khi cozah nih i theihpimi Atin a phuai an rak si tikah khin te hi Kachin uh, GS hlun a rak ṭuanmi pa hmanh an duh tik caan paoh an sum men an duh tik caan paoh an thlah men an duh tik caan paoh tlaih ṭhan men hrawng ka si. An i ralrinnak ah khin zei ngai ngai hmanh an nih pawl khi cu bosa dawh an ṭha lai lo. Makhin ha pawl nak nakin kanmah local church pawl nih tahchunhnak ah kan Khrihfabu nih Bawipa zanriah thawhlawm te kha kha hi teiman van thlu lo kan nih cu zungzal nunnak ti le rawl ei mi kan si ding mi kan si hi hi Bawi Jesuh Khrih thi le sa kan van i hrawm i kan pek mi thawhlawm te hi an inn le an lo an khangh piak dih mi hna Sakaing ṭai ah kan kuat hna lai kan ti aho nih dah an kan tlangtlak piak khawh lai ti kan lungre thei ngai Mungzua i Hakha Sama Mary a fapa nih khan pastor a ṭuan e. Cun keimah ke innchung nu Vanvan nu i a hawi a ngakchiat te aa kommi Moneih kan timi te hna kha Mungzua cu cawlcang ngaimi khan rak um e. Kan hoi kuatmi hna kha anmah tu nih khan Mungzua hrawng ummi si tikah Sakaing Ṭaing cu an pai ngai ve cu. Kan va phawt hna hen a ṭah tiang an ṭap an ti. Kan theih bal lo le mi le kan hngalh lo mi ramdang in maw cuti cun thla kan campiaktu le kan zawn kan ruattu an um an ti. Cucaah cun Rengkun i MBC nak nakin te ramdang i um i Khrihfabu hmete tu nih amah le a channel hrawng te khati kan kuat mi hna kha rian a ṭuan deuh. Rengkun i MBC hrawng a ṭuan mi khi an i ralrin ngai hau ve cu cozah nih a ngiat bak a ngiat ve mi hna an si tikah te i cucaah cun cucaah cun kanmah Chin government kong zong ah khan hi cozah pi nih Chin government kha an theih lo zong ah kan herhmi level hrawng a kan tlangtla kho hnga mi level kha dako American zong ah hin cozah pi kan va thu pho ko lo zong ah Khrihfabu rianṭuannak zong tampi um cu NGO rianṭuannak zong tampi um cu makhan hna pawl an rak kan tlawn khawh i kan lenpi hna kan chuahluhpi hna i hi kan kong an theih ahcun an mitthli tla ve ko cu atu i you are the world timi hla an kan sakpiak mi hoi na miphun dang berang tampi makha kha nih khan nihin ah ma cu bantuk cu um rih tiah kan ruah lomi minung rak an rak ṭap thluahmah ko cu. Hi cucaah cun Chinland government ser te kha biapi si ko. Makhate nih khan khoika zawn khoika zawn ah dah par hoi par te lai i a thei va tlai te lai i cucu lila cu kan van lak lai i kan mipi nih an i ṭhathnempi te lai ti kha a te chia bak mi si ko. Kan ngeih lomi tu hi Chinland government kan ngeih lomi tu hi a poi taktak khi si. Phaisa bawmtu kan ngei. Khuazei dah kan kuat lai? A kuatnak kha dakaw mi sawhsawh sin i va kuat awk hei ti pawl kha a tin a phuai pakhat nih mi sawhsawh pakhat sin i kuat timi kha an duh ve lo cu. Tahchunhnak ah Gospel for Asia timi sa Dr. No Chum te hei te ko tahchunhnak menmen maw annih cu a tin a phuah in si cang i hika hin duhtawk in rawn awk ṭha cu asinain zeihmanh a tin phuah ngei lo in zammang timi sawsawh khi va si ning law zammang ti mi sawhsawh a simi sinah a tumtum tlangtlang cu hon kan kuat lai committee zong a ngei lomi atu cu a tin a phuai ngan deuh a simi pawl cu committee ngei dih cu rian an ṭuan tikah committee hnatlaknak in an ceih cu phaisa an lehkhan zongah committee min le a tin a phuai min khan dawkot cohlan si cang cu a khakha dawkon hin cozah kan herh kan ngeih herhnak cu si cu Bawmh a kan duhmi hi an um ngai ko. Asinain a channel te kha ko cozah ṭha ṭhi kan ngeih hlan a channel te kha tidong te kha khika khin zilhawng kan um i thlanglei ah zilhawng kan um lo cun a duhnak paoh va zut ding kha si. Chaklei ah tithan har kan ti chaklei ah zilhawng kan kan tuai tidong in lo ka van ti i thlanglei ah kan van khon ve kha hrawng kha rak than hau cu. Maka cozah le cozah zilhawng kan le zilhawng kan lakkar tidong te kha ko pe hau cu. Tidong te kha um hau cu. Cucaah cun cozah tuan an kan serpi khawh lomi hi ke kan dothlennak ca zong ah hin kan muisam a te nauter dih. Cozah pakhat CNF hi cozah kan si te van tin hna seh declare van tuah hna seh lai dih ko e. Kan cozah cun suam te maw? Cupak cupak. Kha cu ni cu thla thawk in kanmah nih cozah rian kan i khinh cang te hna seh la. Kan kut bek lawng pei tang ko cu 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 pei kan hngak lengmang cu kan ti ko lai cu. Keimah santlai lo te kei cu ka Khrihfabu kut te he ka to e Pathian kut te mi hi pi ne zei income hmat ka ngei lo. Asinain zeitik hmat kan rawl ṭam bal lo cu. A khin hna caah khin a cu cu pi cu kan ngaih hmasa a hau i a cu hnu ah cun rawl pek kan duh hna zongah pek kan duhmi rawl khi punghman den khi anmah sin khi a va phan lai ti khi khoi American cozah sinah tuan deuh i kan awng min ngai te kan ruah nain a lak i aa tuahmi cu US aid kan halmi kha American cozah nih phaisa an kan pek. An kan pek i sinan American cozah nih direct pin ti le rawl kha pe hna lo cu mu. UN kha ko contract ah a pek chin hna UN nih ko pek si cu UN nih khi ti an pek mi hna khi UN phaisa si lo cu donor pawl nih i an pek mi ko UN nih a kong then phaw si ko cu. Rangoon in an han phor i Mindat tiang an phor. Ei din ding pawl kha Mindat mipi kha ramtang an kal dih cang. Ramtang kal khan sen tin halo cu ralhrang ne. Mindat khuachung ah mi um ti lomi cu aho cun an va phawt hna lai. Ramtang a ummi kha rawl ṭam mi le rawl va pek hau mi cu si cu. Kan hal duh hnawh chan mi cu ramtang um mi na ca si. Ramtang kalpi kan duh ti lo cu. CDF pawl le CNA pawl kut a phan lai ti hrawng ro kha an nih kan ruat i a donghnak ah cun an kirpi i pakua khua aa pong ko ti si ko cu facang an phorh mi te hna cu a rawk dih cang lai silole anmah ralhrang pawl hmanh nih bawi pawl hmanh nih khi va thui dih cang hna sile kan thei lo Mindat tiang nan kai pi phawt awk minung an um ti lo i a donghnak ah cun zei khi ti tu an thei lo i UN pawl lila nih cun pakua khua an kirpi ti si ko cu Hun ha cu kan rak ong min ko nan te a tawlrel tu do ko Chinland government her her kan ti la mana ka kha ko si cu a donghnak ah cun ma cu bantuk ei a va phan mi cu ralhrang nih tawlrel awk hrawng khi va i tuah i ralhrang nih cun Mindat leng cu an on ti hna lo i alaka bak a tuah ko cu dola tan man ko si ve cu cu ma cu cu CBC USA nih kan khoi vir kan khoi vir i an tuah mi do ko si American cozah nih budget an kan an kan pek mi UN tu in delivery an tuah hnak he aa tuah kho lo mi cu Cua cun cozah ngeih ti te zeitluk in dah a herh ko ti te kha nan sinah khan khi ka van fianter mi kha si. Kai lawm tuk. Pu Mawi. A ṭha tuk e, ṭha taktak si. Zan cu a nuam taktak, ṭha taktak. Uh, update kan van ngai ṭhan ta rih lai cu ti, chikhat. Tu hi kan caan kal pah cuahmah i. Australia lei kha update na nei ti maw? Pu Van. Nai nai nai. Uh, kan ai ril ma a tial ning tein Zinghmuh operation ca kha a zan khatnak ah ca kan kuatmi na hmu lo le a donghnak lei tu si te ko seh ka ti ṭhan. Doctor Bawi chim bang hau hruang ai chongmi keimah zawn te a awng peng ko lai ti ka lung ah a um peng ko. Atu ah dollar 100 tein ka van phih ve cang a ti. Pi Ṭial Ci Hriphi si kan i lawm tuk. A tho peng mi si. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. A dang te hodah nei biakku. Pakhat ka van tenh ta la Reverend Tan Ong se kan theih dih mi kan pastor dollar 100 na van ka kuat ve kha. Kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk. Sia Tan Ong kan i lawm tuk. Biakku. Ah, kei hi tuzing hi ka tlaih mi tam tuk le nuam ka ti kho tuk le atu hi tuzing ah hin ka zawn hin Bawi Thawng Lian Vantlang khuami ṭhiam si le Dr. Bawi chim ca a vuan bak nan hong vuan le dollar 200 bak na cungah lawmhnak tampi kan nei cun Pu Dar Peng Zinghmu operation ca khan dollar 200 ṭhiam na cungah lawmhnak tampi kan nei. Tahtlang khuami Uknawl sinin dollar 100, Shanshing khuami Dawtmung sinin dollar 100, Van Duh Tling sinin dollar 200 nan zapi te cungah kan i lawm tuk tiah zapei thang taktak in van peng ta hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Hai lawm Pu Mawi. Mm. Dr. Bawi te. Uh, si a biakku kha ka van Si ama van chimmi kha mah sen ka ka van ka van kuat le vei kha Biakkhun timi kha Lianbawi Hriangkhan a si le tuzan hi kan kan bank hi a thar kan hman le mi cheukhat nan kuatmi kha an lut kho lo le a zeiti tuah kan van thei ve rih lo le rak kan ruat thiam u law kha a si khawh chung kan man i zuam ko la. A kuami kha cheukhat kha nan kuatmi an lut kho lo. A ruang kan thei ve lo. Zil kan hman pengmi si ko nain ti kanmah zong si ve ṭhiamṭhiam kan kua ve kho ve hlei lo. Phen ding an um le cun phen ding ai timi pawl khi an lut ti lo. Cheukhat cu a hnu deuh i hong lutmi zong a va lut khomi zong an um fawn le hi hi rel hman hi van i ralrin deuh bak khi a hau le kha kha rak kan ruat thiam u. Tunai a dang na man tawk nin ceu kha na man than ko lom tu kha a thawhmi kha biakku ani zong kha tu kha star zong kha tawla chiang man in pek hna le ani zong kha dollar 100. Cucun mangbel ceu tlangrua zong kha zan chiat te van thawh pengmi si ko na khan a luh khawh lo ruang khan si le tuzan kha ka hen personal sin ah khan ka van kua ko ne ka ti le zakhat a van kua ṭhan le zan chiar te a kua duhmi zong kha ai kua kho ti lo tu kha le thong oi bual tak cun chim cang rua ka ti. Thong oi bual tak dor zakhat i dang cu nan chim na van chim ai tel cang rua le kan ruat thiam mu lut kho lo mi kha le a hong lut mi vial cung ah khan kut van beng ṭhan hna si. Kan i lawm tuk le ka ni khat te van chim ta ka duh ve i siasiazam na kan chimmi an pical tuk, an ṭha tuk. Tu lio ah kan herhmi lawng te a si i hi kei NUG si hna seh, ICNCC si hna seh, atu Chinland tu government nan van ti cuahmah mi i hrawnghrang hi a zeiti a va si hmanh ah khin cozah a si kho dingmi paohpaoh khi cu he chat tiah ṭanpi hna usih law ti hi mi cheukhat cu a soisel le ruaro a ṭang colhmi kan um le zeidah ka lawhter tawn tiah cun nau a pawi lio mi a chuah tikah a mitcaw te ko la cu a ke bai te ko la cu ti he chat ti a rak soisel colhmi kan um le atu bantuk dothlennak tuah lio cozah a hring dingmi khi si le dothlennak timi hi le hi lio caan tete hin cun hruaitu luban deuh kan zumh raihmi hna nih tin siseh an timi cu a zeizei ti loin chat tiah ṭanpi ko hna usih law dirkamh ko hna usih law kha mah kha khan nih khan pei ṭuanvo cu lak te lai cu. Micheu cu a soisel phun rumro in kan rak ṭang le tikhi thinlung lungput tha a si lo ka ti kei cu. Khakha mi nau pawi lio mi a chuah tikah a dam te bal lo cu, a chuah tikah a mitcaw te ko la cu, an hna chet te ko lo ti hi ai lo le tuan na man kan chimmi pawl hi vei ka van uar ngai, an tha tuk le ke kei hi comment ka buai ka atu i zel kong ka buai nak khan nan bia zong kha ka thei tam tli ko lo le sina ka van thei chun kha an tha ka lom ti tu kha ka van chim ta duh kai lom. Kan i lawm tuk. Tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte, hai zaan hi tulio kan dothlennak kong le kan boruak kong he pehtlai in kan nu le pawl kan sawm hna lai. Kan nu le pawl an rak ṭhu ve lai i an hmuhning le an thinlung put kan i ruah lai. Cu ahcun hlasak thiam Mizoram i hlasak thiam minthang Sangte i Khuptawng Khuptawng ti si ko rua. An Friday si lo maw Pamoy? Friday si lo maw cu? Thaizan hi Friday si lo maw? Si lo. Thursday si. Oh, si si sorry si thaizan ah ka ruah cu. Si si. Si cun thaizan hi atu bantukin special program kan hmang ṭhan lai. Ning a zan ah khan kan nu le pawl tu kan van sawm ṭhan hna lai i Sangte Khuptawng kha a hun i tel ve lai. I thawngthanhnak kan rak tuah ṭhan te lai i i tuzan ah kan zohtu mipi vialte kan i lawm. Program kong he pehtlai in tlawmpal te mipi nan sinah van thanh ta ka duhmi a um. Hlasak sawmnak kong ah voi tampi ramdang ah a ummi, ramthumnak ah a ummi mino hlasak thiam tampi an um kan theih, kan i bochan tuk hna. Cun pa hlasak thiam tampi zong an um, kan i bochan tuk hna. Asinain hi ka dirhmun ah hin kan i chawnhbiak tikah hin kanmah i manh lawng kha si loin anmah manh caan kha hau. Kan i chawnh ah voi khat voi hnih ah hin a dih kho bal lo. Zeicahtiah cun an caan an program cio he an busy cio tikah hin an i manh caan te le kan nih lei program aa remcaan kha aa tong kho lomi kha a tam. Cun a pahnihnak ah ramleng lei ah hin mah le innchungkhar cio vei ko nain song system ah hin a chambau deuh i zeitluk hlasak thiam zong kha an song a ṭhat lo tikah hla an sak tikah khan anmah zong an i lunghmuih lo mipi ca zong ah khan ngaih awk a ṭhat tawn lo tikah khan ram thumnak lei ah hlasak thiam hna hi sawm kan duh ko hna zong ah duhning kan i sawm kho lo pa pawl zong hi a bikin a song system ruang zong ah khan a si cucun caan rianṭuan pah an si siangkai pah an si tikah khan tu bantukin caan kan i pek khawh lomi kha a tam deuh ti kha van in thanh ta hna zong kha ka duh. Cucun biachim dingmi sawmnak kong ah hin a si khawh chungin Vaurawng hmun ah hin kan pa le deuh le kan dothlennak kong he pehtlai in bia a kan ruah kho deuh paoh hi kan sawm hna. Cucun amah le a caan te zoh in khan minung kha sawm lengmang kha a hau. Zei tlang tar dah tlang kan au, khoika ca dah tlang kan au, zei bantuk operation ca dah tlang kan au timi zoh in khan minung sawm kha a si. Le cu caah cun kha bantuk te zawn ah khan mi tampi sawm kan duh ko hna nai kan sawm khawh lomi hna zong an um. Cucun caan zong hi kan sawm hna tikah hin aa manh lo ve mi le cun a ṭhu thiam ve lomi hrimhrim mipi hmai ah biachim aa tim ve lomi hrimhrim zong kha kan bochanmi hna chung tampi an um cah khan nihin ni tiangah hi ka hmunhma kan sawm lomi hna cu a ruang pakhat ruang ruangah a si ti tu kha mipi nih nan rak kan theihpiak ding kha nawl kan in duh hna. Zeicahtiah cun mifim cathiam bochanmi kan si khawh tawk tein kan dothlat hna tikah kan miphun chungah kan theih pah dih ko hna. Cu chungah cun sawm awk a tlak timi kan sawm pah dih ko hna nain a rak ṭhu khomi le a rak ṭhu thiammi an um, a ṭhu kho lomi le a ṭhu thiam ve lomi kha an um. Cucaah cun nan siaherhmi tete hi zawn an ṭhut lo tikah kanmah lei kap ah chambau nak kha si tuk loin anmah lei kap zong kha a rak tlamtlin lonak tete kha a um ve ti zong kha mipi nih nan rak theih ding kha van chim ka duh. Program kong he pehtlai in atu hi a kum hnihnak kan kal kum thum chung lei ah kan hun lut cuahmah i kanmah nih a si khawh chung vaurawng mipi ca le kan dothlen ṭhawnnak ding caah mipi he hmunkhat rianṭuannak caah zei bantuk idea dah kan chuah lai i zeitindah vaurawng hi kan kalpi lai i hika platform hi zei bantuk phun in dah kan hman lai timi hi idea phunphun kanmah le si khawh tawk ruahnak in kan ruah tawnmi kha Bawipa nih thlaw a chuah i atu ahcun mipi tampi kan miphun dothlennak platform ah a ngan bikmi ah a hon i chuah tikah hin kanmah zong hi Pathian nih thlaw kan chuah kan ti kan i lawm. Mipi zong mi tampi nan i lawm i mi tampi lakkar ah a vuivaimi le nan duh ning in kan tuah khawh lomi thil a tampi lai. Asinain kan si khawh chungin kan i zuam. Cun comment tete ah biahalnak tete hi a tampi tikah vaurawng cu nan theih bantuk zan khat i biahalnak comment nan ṭialmi hi i hal ahcun zan hnih pe i i hal ding hna khi si. Cucaah cun mipi lei kap nih biahalnak nan hon chiahmi pawl hi a biapi tuk ah kan ruahmi thil a herh taktak ruah tiah kan ruahmi thil hi a um ve. Asinain kha bantuk kan hmuh khawh lomi kan theih khawh lomi le hihi cu a biapi tuk rih lo hlah maw tiah kan ruahmi kha nan kan fialmi kha kan in tuahpiak khawh lomi hna kha a tampi tikah khan nan comment pawl tete biahalnak tete zong khi kan in lakpiak khawh lomi hna a tam deuh. Cucaah cu zong cu a ruah zia kan thiam u. Zeicah tiah cun kan nih hi interview si lo, interview si loin fundraising program in kan kal tikah hin kan program hi update pek he hla he bia he a si tikah hin zapi paoh zapi nih comment in an ṭialmi biahalnak paohpaoh kan i hal a si ahcun update caan a um ti lai lo. Kha bantuk te kha a si tikah khan a ruah zia tu kha mipi lei kap tu nih rak kan thiam law a bawmh tu in i bawm peng ko hna usih ti kha program kong he pehtlai in van chim ka duhmi si. Ka lawm. Asiahcun atu cu arfi kha van kan rel piak tau law arfi nan rel dih in khan kan pa nih a donghnak biacah a kan chim lai i cucun donghnak lei ah kan caan kan kalpi ko cang lai. Yang yang. Okay, siseh. Arfi ka van rel lo nak zong sau tuk le arfi van rel kha ka van ngai rumro le kan i lawm tuk tuten zarh ca i nihin ni tiang an kan pemi hi minung 24 an si le cu chungah cu a tam bik minung pathum ka van chim hna la le mah pathum ka chim chung kha cu hohmanh chim hau lo te hin kan zapei thang pin kan rak bengh piak hna la adang adang kha cu nan lung a thawh sia khan cun nan rak bengh piak nan rak bengh piak ve ṭhiamṭhiam hna la timi zong kha kan van sawm chih hna. Siseh law tuzing caan te a kan pemi arfi a tam bik an kan petu hi Simu tlangval tok hnin ceu si thong hlei nga bak a kan pek wow mak kho tuk zapei thang tak tak van beng piak hna usih cun pahnihnak i Tun Han 2800, pathumnak ah Sawmawng Zokhua 12500, cun Vanhre Lungcawipi 7000, Ngun Lian 6050, Nicholas 2400, Salai Johnny Sangte 2000, Tingzalian Hlawng Ceu 1500, Rosal Pa Tluang 1490, Joseph Lian 1390, Sungte 1050, Pa Van 600, Lal Lian 600, Thong Thong 550, Run Uk Hlun 530, Big Boy 530, Thang Benjamin 500, Van Ceu Or 500, Oi Tum 500, Khamh Lian 500, Dim Dim Lian 150, Chan Hlawn Ching 100, Biak Chin Rem 99, Ngai Khek Pa 50. Mah vialte kha a kan pe tuan sile thang taktak in kan i lawm tuk ti langhternak ca kan zapei beng piak hna usih. Kan i lawm tuk ee, kan i lawm tuk thaizang zong thlet lo teng kan pe ṭhan u law Pu Mawi kai lawm. Kan i lawm tuk yang yang arfi barbar a kan petu nan cung kan i lawm. Atu kha record a um caah khan biak ku cu hmun cu timi kha dollar 100 in an van in record caah khan na van sak ta lai le cu khawh tu cun kan pa nih biacah a van donghnak lei ah bia a van kan chim piak ṭhan te lai. Hello, Pu Mawi kai lawm. Cun hla van ka request tu cungah khan lunglawmhnak tampi nei timi te zong ka van chim ka duh. Zanlei ni a phen khawh lo mi ram nuam. Zan khuamui zong um ti lonak ram nuam. Lungrethei harsa tum ti lo nak khuapi. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cu? Tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he kan i tong lai khamtu sunpar nak Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Pakhat le kha dohral um ti lonak hmun. Harsa buainak chungin zalennak ram. Khat le khat thinlung hliam um ti lonak cu. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cu? Tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he kan i tong lai khamtu sunpar nak pe Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Khamtu Jesuh a hmai kan hmuh te ti cun kan ṭahnak mitthli vialte an hul lai. Siangpahrang bawi bik cu ka thang ṭhat ve lai. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Kan i tong lai khamtu sunpar nak pe. Aw cu hmun cu kei ca na rak si. Cu hmun cu kei ca van a rak si. Kai lawm. Ni lawm tuk e. Update van tenh ta ding kan nei maw? Oh, ka van tenh ta la. Ka hin up Reverend Kap Pum Thang Vantlang khua van try lengmang le ngah ngah ti lo le si cheukhat kha ka keimah personal khan na van van rawn lo kha khan ka van ka van rawn than le me ah khan keimah khan cun ka rawn khawh ko nan nih nan cheukhat zil kha a lut kho cheukhat zil kha a lut kho lo le kha kha a ruah kan thei ve bak lo le Reverend Ka Pum Thang na cawk kan lawm cucun a dang zong kha a lut kho lo mi a lut kho thai lo mi a lut maw nan ka ti a lut lo mi kha an an um le mi nong hlai ni ma kan block kha ti dia tong nan ti le ti ka hin khoi tial hi mang chun cung na van ṭang ngai ko nan hi na van ruan lengmang ko nan tu hi a lut kho lo cu te ti dok ṭha nan hong lut te ko la ti ka dak te khan ve ah si nan nan ṭhai lengmang i a lut kho lo mi si ti awk ṭha lo cun pakhat kha um rih zo khua in ka van kawl kho ti lo van ṭhai lengmang le a lut kho thai lo le hmailei a rak lut te la le zei ko zei kom si ah nan man phawh ko tangka thawhmi nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk tina kan kut van beng ṭhan ta rih hna usih. Siseh, kan i lawm tuk petu vialte. Atu cu kan pa nih donghnak lei ah bia a siaherhmi bia a van kan chimh lai i kan van ngai lai i cun donghnak lei ah caan kan kalpi ko lai. Nangmah caan siseh lo pa. Ai a kan zohtu nan dihlak te cungah kan i lawm. Ka chimmi paohpaoh hi keimah pumpak hi ka ruahnak te kha si. Nan cohlanmi a um zongah a ṭha i a cohlang lomi um zongah cohlan lonak nawl zong kha nan ngei ṭhiamṭhiam ve. Na hong a ṭha tiah na ruahmi kha ralṭha te hong chimh. Phaisa rawn kha kan nih rian si ve seh a ka timi khan tam ngai nain atu nan zel tlamtlin lo deuh ruangah si lai dah te ka ruat. Vei nga fuan nga fuan bantuk tu a fuan lai te ka ruah ning in a fuan lo i vei tum nan dot mi kha vei a ka ping rua. Cucaah zei ti awk ṭha hlah. Si si si. Tuzaan ah Yakku le Thai le cun Yang Yang nan nan cungah ka fanu le tete nan cungah kan i lawm. Mizoram lei cun atu hi nan thawhka hrawng lawng a si lai nain nan fel tuk. Ka he nan u le le nan ṭa le le nan pa kam hna nak cungah hin Pathian nih thluachuahnak an pek ko hna. Kan miphun hmailei ah kal ko. Vancung ah vancung cu hota dah si Pathian ta si. Lucifer le a hnuzul pawl kha umnak nawl te rak pek ve ko hna nain an buai. Makaka ah khan Pathian tu kha phiu in Lucifer nih khan Pathian ṭhutdan ah ṭhut a duh tikah an buai. Nawlngaihnak Pathian kha cu an timh. A donghnak ah cun Pathian le a vancungmi nih daih ko hna. Atu zong he Pathian a zumtu kan si ve. Pathian nih a kan pekmi ram chungah buainak um ti hlah seh. Buainak a hon chuahpitu uknak ṭhalo pawl kha hlonh kha kan rian bak si ve. Cucaah cun atu hi once in a lifetime chan pi kan chan chung kan chan chungah a khui a ye chance voi khat te Pathian nih a kan pek mi si te ka ruah. Atu i teinak kan hmuh siah cun kan hmailei lam tluang cang. Atu i kan sungah cun cei cik in an kan nawn rih lai. Cucaah cun Mirang holh cun we cannot afford losing. Sungh timi kha kan ca si kho lo. A cucaah cun Teinak hmuhnak ding caah ral a dotu nih an doh cuahmah. Kuan zianthong chan an hau. An meithal an ngeih chun he a vuak ti lo mi um len cang um len lai. Zeicahtiah cun minung sermi si ca ro an hmang. A thar cawk piak an hau. Zian le kuan chap an hau. Ti le rawl pek an hau. A cu tal cu mipi nih kan i tlaih ve lai ta. Cucaah cun an hi nih thil kan tonmi hi thil hmete si lo e nan ti lai nan mawh lo. Asinain nunnak a thapmi hna nih an thapmi sinah he tahchuan ahcun kai he tahchuan ahcun chim tlak lo si. Sinain a ra laimi caan ah hin ralrin tein kan dihlak te rian ṭuan kho kan i zuam lai i kan i tinhmi khi kan nganh hnga lonak ding caah nihin kan tonmi hi maw i donhter lai u ti kha kan forhfial ṭhan ko hna. Kan nusal ṭha kan pasal ṭha hna an nunnak a thapmi hi maw raldohnak hmun ah rian le kuan hman ding ngei loin umter sual dai hna u ci ti hi Chin mipi nawl kan duh ko hna. Vaurawng hi kan ngaihchun a si. A dang ah fundraise mi tete hi ka bih pah liangluang hna. CDF hmun tampi an um, PDF an um. Ka bih pah zungzal hna. Kanmah Lai miphun chungah vaurawng tluk in view vaurawng tluk in mipi nih cuanhmi le zohmi. Cucaah cun nan rat ah hin panghra te rak i ken khi maw a tlawm tuk te lai u ci. Zero cu tlawm tuk. Fang nga zong a ṭhahnem. Fanghra chinchin cu hong ṭhahnem. 50 cu mak tuk cang. Dollar 100 chinchin cu mak tuk cang. Minung thong 40 thong 50 America i rian a ṭuanmi nih zarhkhat ah dollar 100 cio hrawng te khi hon thawh kho law million 35 cu chim lo million 25 cu chim lo million 35 chim lo million 50 hmat chuak lai. Karen khi ramdang ah hin ting thum hrawng an um an ti. Ram thumnak ah Thailand chim lo in Mekhi ting thum phaisa thawh khomi ting thum nih khin kum khat ah dollar 300 cio an i tuk an ti. Ma cu an van fon tikah million 45 hrawng chuak ve. Ma cu cu te cu Karen khi tluk i a ṭhawng hna kan timi nih an rak i bochan mi cu ram thumnak khuasa te kan rak si ve ko. Cucaah cun Karen tluk in a ṭhawng ding bak kan si. America Karen cu tluk ngaingai in business ṭha ṭha an ngei lo cu. Kan nih tham cu million man business a ngeimi kan tam tuk cang si. Company sushi company tete a ngeimi zong kan tampi cang si. Khrihfabu Karen Khrihfabu hmuh min lo hi. CBC USA chungah Khrihfabu 109 a um i CBC USA chungah a lut lomi an va tampi rih i 109 hmanh hi kum khat ah thong 15 a thawh kho hnga lomi Khrihfabu kan um lo. Million in budget a suaimi kan tampi cang. Million in budget a suaimi kan caah hi dothlennak ah hin kum khat ah ting khat a chuah kho hnga lomi hi kan um tuk lo. Cucaah cun kan thinlung nawl a si. Kan thinlung a tak hrang maw? Kan miphun dothlennak ca kan ram dothlennak ca kan a thinlung a thak hrang mi kan si maw? Kei cu kan nau le hi America kan rat zong hi kanmah nak a harmi ca i mi ṭhahnem kan si lo ah hin cun kan unau rual hi Pathian hmaika Pathian a tong ngam te ding kan si lai lo ti ka cah zungzal hna. A cucu ka nau le sin ka cah tawnmi hna te cu Chin a si America ah ṭha tein rian a ṭuan ve ko mi nih hin cun zungzal a si lai lo dothlennak timi hi kan tei ni ahcun kan thawpi hung te kan chuah i kan zaang a dam ruangmang le lawmhnak kan khah ni phan te ko lai. A cu ni phannak ding caah cun nihin ah zeitluk ṭhan dah kan tha kan chuah, zeitluk ṭhan dah Pathian sinah thla kan cam timi cung te khan a hnget i cucaah cun kan dihlak te hmun khat te ah ṭang ko hna usih. Kawl ralkap ralhrang hna phanat in but phanat piin lamh chihmi le kan hmaika kan fanu le tlaihhremmi an si lo le kan nupi cia zong Kawl ralhrang pawl an kan tlaih hrem piak ni le caan a phanh hnga lo nak ding caah kan inn le kan lo vialte thlantlang an tuah bang an tuah nolh ti hnga lo nak ding caah kanmah hrimhrim nih hin ralhrang an kai hnanak lam kha kan phih dih hau. A cu si lo i ngam huarin a tuahmi nih an tuah ti hika hrawng a vau rawng hrawng comment a zan fatin te hong tial ta hei ti hrawng negative hrawng in kan chimmi hrawng va tial chin hei ti hrawng te hna kha pasal rian si lo. Pathian nih kan pekmi Pathian nih hi hi ka phu ka tawk lo ka pek i kan miphun caah hi hi cu ka pek ve lai timi lungput a thak hrangmi lungput a picalmi lungput sehchihnak thinlung a ngeimi lungput ngei rih ko hna u si ti te kha nan dihlak te kan sawm hna i Bawipa nih lam kan hruai ko seh. CNA kan ralkap pawl Pathian nih huppheng hna seh, teinak pe hna seh. CDF kan ralkap vialte thlanglei deng in chaklei deng tiang nichuan le tlak tiang aa pharhmi kan nusal ṭha kan pasal ṭha nong Pathian chuahnak pe hna seh ram le miphun a kan luattertu ah Pathian nih huppheng ko hna seh ti te kha a donghnak ah thlaza pek ve hna. Pakhat te sezam request request tuah kan duhmi um. Atu nan donghnak na chimmi comment hi uh, fake ID an i tuah ciammam le comment chia chia an tial le hi nih hin tangka thawh duhnak thinlung zong a zorter cun vaurawng team zong hi kan tha kan chiatter a zohtu zong khi a kan non nok viar bia zong ngai kho lo kan tuah le hi hi tu na van chimmi te kha ya vai ah van kan nol piak tha than ka van duh ngai nang ma hrim a tha tha vai cu an mawh lo tiah khat lei khel hei ti ko hna usih. Makhat ti comment an pek mi hrawng nih khan an di hrawng te a van riamter ve. Tahchunhnak ah kan thinlung chung i kan lungfahnak te na release tuahnak hmun kan ngeih ah khan va chim ding minung kan ngeih hna ah khan kan chung i a ummi thilrit kha a zaang ve tawn e. Makha an chim hnu kha cu voi hnih voi thum an nolh lengmang tu cu minung an si ve lo si lai. Voi khat hrawng te an luak te ka hon lua ta hna seh law. Si personal attack mu minung pakhat khat khat cei kan phom tuan na cho kha ka khan an betong mi na kha cha khan rak fak ngai cho le. Vai cu vai hoi hna cu ta chun nak ah kei ni ka pom lo ngai mi cu te. Nihin kan ton mi thin ni Pathian Pathian ram ruat a si lai. Makha ti kan ti hnu ahcun zeitik hmanh ah raldohnak meithal cawknak khua kan khan ti lo hrawng kan ruah hau cu. Cucaah cun hi puh lo tu khu cu Pathian puh hlah usila ka duh. Million 12 13 pi a kan pemi kha a kan khan piakmi le a kan tawlrel piakmi kha minung nih kan pek ko nain hmuh lo Pathian nih dakaw hnu lei in khua kan khan mi le khua kan ruahmi hi a kan amin ve nak a si cu. Cucaah cun mipi nih phaisa an chuah ti hnga lo nak bia hrawng kha cu ahohmanh nih kan chim awk si lo. Kanmah minung tu nih khan kan palhmi cu sincerely tein ka pal kan palh sorry si kan lungning in thil a kal lomi te si kan ngaithiam u ti te kha ṭha bik. Pathian tu kha puh lo puh lo puh hlah usih law cu ka duh ngai te. Cucun atu i online hrawng i voikhat nan luak nan hon luak cangmi nan thin hunnak nan hon chim hnuah khan viewers pawl zong nawl kan duhmi hna cu voi hnih voi thum nolh ti ding si lo. Voi khat nan celh lomi nan hon kan hran hnawh kha kan theihthiam. Release nan tuahnak hmun ah cang seh law nan nan lungtlin lonak sinan personal attack hrim hrim hi cu pumpak minthlir hrawng i biatak te i attack tuah timi kha cu hi khakha cu value a ngei deuh lomi minung deuh nih kan si tawn te. Ahohmanh mitling kan um lo. Asinain personal attack ngai ngai hrawng hi cu hi ani hin lawng hi kan i herh lai lo i a ra lai mi caan saupi pei hmun khat ah dothlennak kan lim i ram a ṭhat hnu zongah ram hmun khat te kan ser rih hau lai cu. Ani hin lawng hi hmun khat te ah dirṭi kan hau lai lo cu. Kan dirṭi hnanak hi kan nun chung kan dirṭi hau. Cucaah cun hi mipi ṭal miphun pipa lungput te hi kan si khawh tawk ten cawng cio duahmah ko tuah hna usih. Ram thumnak ah mifim mithiam tampi an umnak hmun a si. Kan hruh bu te kan rak phanh zongah makhan hna keneh hrawng te kha, makhan hna ṭhut dir ning hrawng te kha, makhan hna kamkau ning hrawng te kha, lungput hrawng te kha kan si khawh tawk tiang a dihlak i kan zulh khawh hna lo zongah kan hon dawi khawh nak hna kan lak kan i lak khawh tawk tiang tal ka cu hun i lak khawh ve i tim ko tuah usih ti kha ka lawm sa boy. Na lawm tuk, na lawm tuk. Mm. Tha tuk ai. Tuzan kan biangeihmi cu kan i hlawk tuk, kan i nuam. Kan lunghmui mipi zohtu hrimhrim atu tiangah minung 1100 an tang peng rih a dongh tiangin cu dirhmun si caah tampi in kan zoh i bia an ngai i tha dam lai. Rak kan zohtu mipi nan cungah kan i lawm. I thaizan kha pel lo tein hika lei ah tu lio kahdohnak update zong camp lei nih an van kan tuah khawh lai kan zumh i thaizan cu nan hoset dah update rak tuah te lai timi kha kan van chim kho deuh rih lo. Thaizing tuah thawng van in thanh ṭhan te hna lai. Thaizan ah hi hmun ah kan van i tong ṭhan lai. Asiahcun donghnak ah lei ah caan kan van kalpi lai i thai nangmah nih tuzan donghnak kan van kan tuah piak law. Siseh mipi a kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm tuk. Like in siseh, comment in siseh, share in siseh, star, star in siseh, thazaang chaw le van a chawhtu vialte kan i lawm tuk. Bawipa nih let tampi in thluachuah in pe ko hna seh. Thaizing ah kan i tong ṭhan te hna lai. Nan zapi tein chun a simi caah chun ṭha u law, zan simi ca mang ṭha u. Bye bye u. Kan ti hna la bye bye u. Bye bye. Bye.